Ngi taliluswa sin Rasilioki aming zakatanos tukapuluhan. Marong fananurasi dan nandahasi tatara ngaming irahan buwaki tamsika. Aming talili alusika numening vavanulumbel taluhangi na hitamasyo. Vungi pangambara nguru lahat aming vunaluman. Banangalihaling iraha bilatang buluhan niyang kuwahu. Kudatia kukwasiki manurasanazi hono aming filaharan rangay Teofili. So bafeso sofa fatasoring iraha na pinarano. Tamangandro na zakan Heroda taming farsi zudian. Danishi pisureka toho Zakaria zay. Apehin niya biya. Fa Elizabeth avalini da apehin niya runa. Kuwiz murvaliw da shamberurus tanguluan ng zangahar. Fanahafehin ngayon aming fangaraha zeku ato lil ng zangahari abi. Simalangan na kiziraro fa bestera ki Elizabeth. Izuko shambiat sabi. Ano fanangayang fisuro nga manguluan na zangahar Zakaria fa azaran nga pehin taminiw. Ano fanato ng fifilia fa zay ni fumba foto ng pisuro. Gayizing lanmush. Danil sa ngef si masing tepul zangahari ngawi zi hangemke. Fangulumaru aming foto fangembuha. Nito bembal katika bevo ni vavaki. Danishi ya zel zangahari ni buwa kaminazi. Nisanga takavanan ng altara fangembuhan ning. Tayo mzo Zakaria datera pandilu na hino nazi fanataus. Dahu nga zeling taminazi. Kamataus yanaw Zakaria farin ng zangahari ng hatakaw. Utera delahem na Elizabeth valnaw daizon ng hatonaw ngangaran. Huravu hanaw vudahumaru ko ang huravu aming iterahan. Fahulay biyang luan zangahari wiz. Sihinu divay voshikizi fahufen fangaymashi lahat achukang. Maru zanak Israeli hapulinam tup zangaharin. Heluhanazi aming fangahi vongi herin Elia pafejaha, bahapi herin funing ra aming zanaki vongi mola homingi hakantiyak. Hangumaulu maru vung ho zangahari. Jahu Zakaria tam nga zeling. Ako rin hamirakonzay. Zahay murvali fa shambiat sab. Ano fanamal ndek nga zeling, jahu wiz. Zao nga zel Gabriel panupa min zangahariw. Feni rahin lahatang hangambara aminaw zorushwa zahoa. Humua kanaw dasyahay hizaka para pahavin nganru hibuahan zoraha ab zaho. Taviking sinangikenaw ng zakako. Lasan raha bungul nandingin nazi. Si Pakiz na halsulos itamingef si masiningaw. Nfanizusula ataw wizi dananutun rovo fasinahay ni ruh. Danahafe sungulu fa ni buhanda hezi tamingef si masiningaw. Nufatapis ng futoneshani danuli Zakaria. Nufatafarani nga sheke danananamzay Elizabeth fe limivula nizi das ni buwabuwaki jahu wizi. Nifuray na nahing zangahari. Amzoraha na tonim nahi zaho. Hangapake nga sanahe mngulu. Nufataming fahinumbula ni Elizabeth. Danangirak nga zel Gabriela ko ngi zangahari humingitana atuho Nazareta. Fartan ni Galilea. Humingi zazapela bus mavanlai shawzazazalai atuho Zushefa zay. Apehin Davida. Maria nga ngarono pelyo. Nufanil sa tango minazyo nga zelingi. Dananuho. Miravua lai hanaw fa hinashua. Zangahari ta hanaw. Tayo silo sizi taming izaka na to nga zelingi. Dan vesi-vesi ngi hevus fanalamana na azyo. Dahu nga zeling. Kamataw si hanaw Maria fadasihay zakang fitiava zangahari hanaw. Hamizaw dahana kanaw dahiterak zanadah. Dazishushin hatonaw ngangaran. Hanambunay sizi jahatoho zanak ngangabwaw. Da zangahari hangumianazing tungutungun Davidaran. Hazakam taranak zakuba mangangizi, ni fazakani sihishi fahataperan. Dahoy Maria tam nga zeling. Yinavo shekrong hapihinday datahom busmavanla. Dahoy nga zeling tamnaz. Hominaw fangaymash, ni herin zangahari hangalukanaw. Nzaza haterakaw dahatoho zanak ngangabo. Hindu ko Elizabeth havanaw da famavesha si enimbula. Jeiz na toho besteraking. Fasihish raha si huhay ng zangahar. Dahoy Maria. Tu ano panup zangahar. Luan bawa vimnaze shosaw ziho. Danyala naz nga zeling.
Tamoandro da nandeha malaky Maria homin'ny tany bevoisa Zodiany. Nifanily satragno amin'ny Zakaria izy, da nanalama ny Elizabeta. Niovy sy ny haravoany zaza tatroky Elizabeta ao, no fanaharegny fanalamany Maria. Da fineny fagnay masy Elizabeta. Da nisôsy fatrasy izy ho. Tinahiny Zagnahary amin'ny apela aby re hanao. Vo ho tahiny koa ny zaza haterakao. Dra iza loa sauria, dra mahay ny ren'ny tompoko ny silikana. Vatany voreko ny fanalamanao ana, dra niusi-usi ny haravoany ny biby atroko ato. Samba silay hanao fananeky, fa ho aby Zagnahary aminao lay ny raha sinosiny aminao. Dra hoy Maria. Ny foko magnome laza ny tompo, dra ny fagnaiko fa ravoravo amin'ny Zagnahary mpandomba anahy. Manomboka amizao da ataon'ny olona abitretrika seky zaho. Fa zaho olona ambany tinahin'ny Zagnahary. Raha lahibe nataon'ny mahery aminahy. Masy ny agnarany. Dra amin'ny olo matao sanazy hatra amin'ny tarera ny fantaferany. Na vita asa lahibe tamin'ny herin'ny fandrambiny izy. Na bony agnaby ny olo miavognavo. Na pelany tamin'ny tongotongony aby ny lahibe, fagnambany na sondrony. Ny resy vinisy ny soa, fa ny pagnarivo da napisiny tagnapolo. Nataony soa karakara ny Israely mpanompony. Fa sy halimo ny fandaferany. Fa izay ny sosy nataony tamin'ny Abrahama razasika. Vo ny tarerany magnagny. Nitoby tazoho 3 vola tamin'ny Elizabeta ao Maria, zay vonoly. Nofavy gn'andro hahavosiran'ny Elizabeta, da teraka zanadahy izy. Raha vo aby rohavany vogn'olo ny harotanana aminazy, no fanaharegny hasoa natao Zagnahary tamin'ny Elizabeta. Satoko valoandro, no fa ho tapaiko zazy io, da ty andro havany hatao ho Zakaria manahaka andrany gn'agnarany. Dra ho reniny. Si zay faizony. Dra ho rolondreo. Mba iza mampanjareo koa ro manaza ignarazy ho. Nanozaka mo tamindrandro rolondreo, nagntany zay tiany hataony agnarano zazy io. Da nangataka raha hanoratany izy, dra zony gny sinorany. Da lasa aby rolondreo. Nanomboky teo, da nisokaky ny fagnavoany, da nahay ny rohony izy, nisaosy ny Zagnahary. Ny fanahareny igny olo tanandraiky aminazy, da natahosy. Sy nisy koa sy naharegny lazano raha eo olo tamin'ny tany bevoisy Tazody agny. Dra eo vo ny raha vinesivesiny zay nahare ho. Zazahanakôry ty tonany ria, fa ny tompo ny momba anazy. Apony fagnahy masy Zakaria dra napirohony ho. Isora ny Zagnahary ny Israely, fa nitahy vo nandumba gn'olony. Vo nagnome mpandumba mahery hosika, laha tamin'ny apehiny Davida mpanompony izy. Fa zay ny napizakany ny pahafedraha masy faharaza. Dra fandombana sika amin'ny rafilahy, vo ny tagnany zay raha sy falaigna sika. Nangambara ny fandaferany amin'ny razasika izy. Vo sy halignony koa ny fagnekeny masy. Nataony tamin'ny Abrahama razasika. Hangay ny havany asika hanompo anazy izy io. Fa apakla tamin'ny tagnany rafilahy sika sika. Kodra amin'ny fahamarigna vo ny fahamasina ny hitobia sika. Magnoloana anazy am'izay andro iegna sika. Hanao koa seky roanaky, da atao ho pahafedrahany ny Zagnahary agnabo ao. Pahelohany tompo hanao, hangamboasy ny lala hombany. Mapahafesy gn'olony ny fandomba amin'ny fagnangany tahy. Lako loasy ny fandaferany Zagnahary amsika. Fahaboany sika ny fahazava, dra ho gn'andro vaky. Zay mitoby amin'ny mezy, voaky lahila tany, dra ho hazavany. Hitarika sika handeha amin'ny lalapedagna. Mizazagna amizay seky da nitombo vo nihakaty fagnahy. Da nitoby agnaisagny izy parapahaviny gn'andro hiboahany amin'ny Israely. Toko faharo. Tamizay andro zay dra nisy lily laha tamin'ny rondriambe atao ho Augusto Kaisara. Napagniaky gn'olo tamin'ny fazakany ao. Zay ny fandrata vonalomany natao faky Kirinio, ny fey tamin'ny farisy Siriany. Kodra samby nandeha amin'ny tanany boany aby gn'olo so ho soraty. Ay Josefa, sy pakizy ny boaky tamin'ny apehiny Davida eo, dra nandeha laha ta Nazareta fary tamin'ny Galilea agny ho Jody agny amin'ny tanany Davida, atao ho Betlehema. So ba ho soratina koa izy
miaro ny Maria sazo zazany. I Maria tamin'io asiky, dra fa miandry troky. No fa avy ta Betlehema agny izy, dra vosira i Maria. Teraky zanada izy, io ny namaky volondrandro anazy. Dra finongo ny lambandaza napandreny tamy finan'ny nagomby ao, fa sy nisy sasy ny tobiany amin'ny tragno famatagnam-bahiny. Tam'izay andro zay, nisy perakandro niarak'aly tandroanga agny. Dra nisy azely Zagnahary nisanga tamin'ny landrilay reo eo. Dra ny voninay sy ny tompo nandialia na mariona anazy. Hay no tera-pandilo ny taosy izy, dra o mazely. Ka mataosy handareo, fa hirohon-draha maharavo amindareo aho dra haravoambe hony ng'olonaby. Fa pandumba ny teraky hondareo androno atanany David ao dra Kristi tompo. Zao ny famerandareo anazy. No mahita zazamena voa fomolabandaza voa mandry amin'ny finanan'ang'ombe eo handareo, dra izy zay. Si baha marondra zely ny boaky sy narahary latandagnisagny, nanova ny raiky igny. Nendrianan Zagnahary ho. Hon nga ngabo ang kunrais, dati dananakuha ang bontaniti, hon ngulitian. Hon nga ngabo ang kunrais, dati dananakuha ang bontaniti, hon ngulitian. No fa niala tam'zilay reo teo aby ro zely reo, hondagnisagny dra hulay reo. Andas ka laro raho Betlehemang, hangit zurana papatarin tupos ka zaukang. Nandiha maimba nizy, dra nahita ni Maria am Josefa vong zazamena igny, mandry amin'ny finan'ny nangomby ao. No fa nahita izy, dra nagnely ny raha reny mifosa no zaza eo. Dra lahasaby ze ko nahare ny raha zinakandro perakandro reo. Fa i Maria ny sy nangaligny raha teo aby igny, fa nivesivesy anazy tapony ao. Dra niherina amizao ro perakandro reo, nendria vo nagnome voninay sy ny Zagnahary amin'ny raha hitany vo reny, zinaka taminazy aby igny. Bosy ny forsatrondreny ao avao zaza eo, dra fa nataony ngazely ho Jesosy gn'agnarany. No fa afaky ny havaloa, ko ho tapahiny izy, dra io avao koa gn'atao gn'agnarany. No fa nizosy i Maria, dra netinizy mirovaly a Jerusalema agny Jesosy, hatolosy an-Zagnahary, fa io ny liliny Mosesy. Fe, hita amin'ny lily Zagnahary ao fa ze zanadahy voalohany dra atao masy ho ny Jehova. Amizay no si deuro, dra zanabory mamanga ro, ngety hatao soro, ng'amy voasorasy amin'ny liliny tompo ao. Ta Jerusalema ao, nisy rangahy mpivavaky draminy mary, natao ho Simeona zay. Nandigny ny fampaherezan'ny Israely, fagnifanay masy, dra fa taminazy ao tamizay. Nambarany ny fangay masina anazy, fa sy ho maty izy, no sy izy maheno ny Kristi laha tamy tompo. No fa nindesiny ny fangay masy tatokotalo ny tempolo Zagnahary ao izy, dra zaziagny nindesandreniny amindrany an Jesosy tao koa, hagnahiva ny liliny ny sorasy masy amozazy eo. No fa nitrotrona Jesosy izy, dra nisaosy an-Zagnahary ho. Zao mananiky zao ra Zagnahary, dra handeha ampedagna fa zay ny sosinao. Fa nahita ny fandombanao ny masoko, namboarinao tagny lohan'ny olonaby io, dra fa hazava hagnazava ny zay tilisa koa, vo voninay sy ny Israely olonao. No fa zinaka ny mifosan Jesosy, dra lahasaby reniny amindrano. Namorodrano anazy telo moroanaky Simeona, dra ho izy tam Maria renino zaza eo ho. Ty zaza ty ho, dra fa voatendry Zagnahary lahatany, hahavy fandavoa, vo fananganagny maro am Israely fa mera hakany. Teboany vesevesy ny fon'olo maro, regny fagnahinao, dra ho tombo himesa. Nisy apela raiky pahafedra zay, ana gn'agnarany, zanaky Fanuela, niboaky tamy apeny Asera, dra fatitsy izy. Laha tamina zaza anazy, dra 7 taona avao ny nanambaliany. Maty valiny, dra nivatosy izy,
Fa efa samby 20 taona izy tamin'io. Sy niala tatepolo Zagnahary ao izy, fa nanompo lokandro avo, nifalihany vo nivavaky. Avy tao koa izy tamizay, dra nisaosy an-Zagnahary, vo nitalily ny mifosa an Jesosy tamign'olo nandigny fandomba an Jerusalema. Nofa vitan'izy telimoroanaky ny fomba ny lilin-Zagnahary, dra n'olo ta Galiliany amin'ny tanàna toho Nazareta rizy reo. Nitombo vo natazako zazy eo, no sy nihesika koa. Ny fitahian-Zagnahary koa moa taminazy eo. Nandeha a Jerusalema agny isa tao reny mindrany, amin'ny andro fahavoravana mipasaky. Nofa feno 12 taona Jesosy, dra nindray nagna Jerusalema agny izy telimoroanaky, amin'ny fatô hamozy fahavoravoambe amin'ny pasaky. Nofa vita ny fahavoravoa, dra n'olo Josefa voy Maria. Fa i Jesosy dra bo nitoby ta Jerusalema agny avo. Ny reny mindrany koa sy nagnarahara anazy bo agny avo. Fa mitandroka anazy ho nindray amin'olo niaro lia aminazy aloha agny. Nofa nahavita lia andro ndraiky izy, zay vo nitalia anazy eran'olo fesy nahita anazy. Dra nihery nagna Jerusalema agny ndraiky izy rarô. Satoky ny fahatelo androny, vo hitany amizay izy atepolo Zagnahary ao. Nitoby agnevon'olombevety pampagnanasy reo ao. Miteno andreo, nizaka vo nagnotany. Nalasa ze niteno anazy ny valiny zakany, vo ny hakatiany. Lasa izy morovaly nofa nahita anazy. Dra reniny. Nanakôry hoanak zahay nataonao ny tihô o? Talakezo ny habalianay mindrahanao, toseho ny talianao. Dra hoy Jesosy tamin'izy morovaly. Ino taliavandreo anahy io? Sy fesindreo fa sy mahisy ho amin'ny ty tragnon-drato ato mahitana ana. Fesy takasizy morovaly ny rozy nakanzanany taminazy. Sy nagnola Jesosy fa dra nindray n'olo aminazy nagna Nazareta agny. Vinesivesindreniny vo nahiny apozy rona aby zay. Dra nitombo Jesosy vo nihakaty, miaro tiany ny Zagnahary vo n'olo. Toko fahatelo. Tamin'ny tao 15 nazakany Rondriambeny Tiberio, fakanipoty Pilato ny lahibeny feheny Jodia. Voi Heroda nandily ta Galiliany, ndray Filipo rahalahiny koa ny feheny Toria, voi Trakontisy, ilisania ny Tabilena agny. Ndray Anasy voi Kayafa ny lonaky tamin'io, nivotraky tamizony zanaky Zakaria tagnaisagny ny sosy Zagnahary. Tinamboriny aby ny tany amoron'ny Jorodany agny, nagnambarany ny batisa ny fendavoa ho fandafera. Amin'ny zakany Isaia pahafedra voasorasa amin'ny bokiny ao ho. Na yang feo mitokafatrasagna isagny ho, amboaro ny lalan'i Jehova, ahivy mahisy ny lala humbany, ny vavasaka, hulambe fanaby, ny voisy vo ny bongo, hazesy, ny miolakolaka koa, huisia, ny katukatusi, hareny, ny fandumbala tam Zagnahary, huhitan ng ulunabi. Nunangatuna nazi hahi batisa ng ulumaro dra hui zoni. Hanjareo tananaking raharaha tahoku. Iza ko nga nanganasandarayo hilefang hamsanga Zagnahary huavi. Kuda mangisia tengani shazung fentavua, voka manoho, zahay ra mananany Abraham maranay. Atalil kondareo fa, mahay manangkananak lahat am tuvatu taho, honi Abraham ang Zagnahary. Fa putsing hazon rahoki, lahat eovong ifamaki. Ziko hazo si mamuam futua hamuazani, jahufira vo haturak angatiafo ang. Hanakore sirang hatunay. Hungul ng tanin zon. Ziko mananakazro. Hui zon. Mangumezang simana. Ho zaivo ko ang manakan. Avi ko ang ilanem ni pitak vilinduha. Bate ahi batisha. Danangutani ho. Ramse, ini ko rag hahinay. Jahuiz. Kamalaki mihuas zena fatukandareu. Nuavi teo ko ang maramila danangutani nazi ko ho. Ini ko ang hahinay. Jahuiz. Kamtalia sinahinay. Kamanumbuteni, vukam kachamulu. Famitubia shua am karamandareu avu. Sambin vesi-vesen zon tapuni awa bungulu nandini teo ho. Izin Kristi mo sizi.
Dra hoy zony taminazy aby. Rano agnahivako batisha. Fa avy gny mahery ambony kokoa, dre magnahagny talikapany dra sy sazoanahy. Amin'ny fagnahimasy voafo gny hagnahivany batisha andrareo. Atagnanegny va fanororoha, handiovany gny vary vita fofoky. Ko gny hindi vo gny kafony horoany. Amin'ny afo sy maty vono, fa gny vary hatony atragnambo. Da nisy fagnanara maro hafa koa voatalisoa maharavo nambarany zony tamign'olo. Fe tamigny nanitahany Herody Pandily any Herodiasy valindrahalahiny, vo gny raha rasy maro natony, dia nagnanasana azy zony. Fe da bo nagnahy fahadisoa hafa koa izy, fa nailisiny atragno mezy izony. No fa nahi batisa aby gn'olo, da nahina koa Jesosy vo nivavaky, da nisokaky gny lagnitsy. Nisy fagnahy masy ny zoso ho voromamanga nipetaky aminazy eo. Da nisy feo lahatandagny sagny nanao ho. Hanao gny zanako tiako vo si foko. Tomazoho 30 tao Jesosy tamin'izy namoty signasany. Da natao ho zanaky Josefa, dra Josefa zanaky Hely, zanaky Matata, zanaky Levi, zanaky Melki, zanaky Zanay, zanaky Josefa, zanaky Matitia, zanaky Amusha, zanaky Nahuma, zanaky Nelshi, zanaky Nagai, zanaky Mata, zanaky Matatia, zanaky Shemei, zanaky Josheka, zanaky Zuda, zanaky Zonana, zanaky Resha, zanaky Zerubbabela, zanaky Shealtela, zanaky Neri, zanaky Melki, zanaky Yad, zanaky Kushama, zanaky Elmadama, zanaky Yera, zanaky Jeshush, zanaky Eliazara, zanaky Zereima, zanaky Matata, zanaky Levi, zanaky Shimeona, zanaky Zuda, zanaky Josefa, zanaky Zulama, zanaky Eliakima, zanaky Melea, zanaky Mena, zanaky Matata, zanaky Natana, zanaky Davida, zanaky Zeshei, zanaky Obeda, zanaky Boaza, zanaky Salmuna, zanaky Nahashuna, zanaky Aminadaba, zanaky Arni, zanaky Hezrona, zanaky Fareza, zanaky Zuda, zanaky Zakuba, zanaky Shaka, zanaky Abrahama, zanaky Tera, zanaky Nahura, zanaky Sheruga, zanaky Reu, zanaky Palega, zanaky Ebera, zanaky Shela, zanaky Kenana, zanaky Arpakashda, zanaky Shema, zanaky Noa, zanaky Lameka, zanaky Metushela, zanaky Enuka, zanaky Zareda, zanaky Mahalalia, zanaky Kenana, zanaky Enusha, zanaky Sheta, zanaky Adama, vo zanaky Nzagnahary. Toko faefasy. No fa nihery lahata Jordana agny Jesosy, dra ampiny fagnahy masy. 40 andro nindesany fagnahy anazy tagnahy sagny. Dra natian'igny devoly hila. No fa tapos andro, dra legno izy fa sinikama. Ampanjare mo fra un vaton ho. Hong devoly igny. Nao zanaky gny Zagnahary hanao. Dra ho Jesosy manoa anazy. Voasora sy ho sy gny mofo avao gny volomany gn'olo. Dra ndesan'igny devoly nagnakaboanagny ko izy. Ko dra sitra maso mipiriky gny nagambarany anazy gny fazaka ty tany ty kaby. Omeko anao aby gny fandilia miharo gny vonaisy. Nomekoka aminay hanao. Gny devoly igny. Fanomena anay aby io, ko zay tiako avao no homeko anazy. Dra finalin'i Jesosy izy ho. Voasora sy ho gny Zagnahary diliny avao gny hasigninao dra izy avao gny hotoponao. Laha teo gny devoly igny, da ninday an'i Jesosy nagna Jerosalema agny. Da nanoby anazy atingotingony gny tempoly Zagnahary gn'agny. Dra ho izy. Mivarigna ambany agny anao zanaky gny Zagnahary. Zao gny vansorasy. Handiligna zely aminao izy, mba iaro anao. Hindesiny tagna hanao, mba sy tosambato gny tombokao. Dra namaly Jesosy ho. Fa zinaka ho ka misokany Jehova Zagnaharinao. Tamizay gny devoly igny, dra nisitaka anazy heky fa la nihay. Nihery nagnagaliagny Jesosy no fa ampony gny hery laha tamin'ny fagnahy masy. Gny lazany koa dra nipoakeran'io.
No fa nampianazy tatragno fiangonanao izy, da niasy anazy aby gn'olo. No fa avy ta Nazareta tanàna habe anazy eo Jesosy, da nilitsy tatragno fiangonanao. Fa zay gny fombany isaky gn'andro masy. Da nisangany izy namaky teny. Da nome anazy gny boky Isaia pahafedraha. Zaho gny sosy voasorasy henony ao, fa namelasy gny boky igny izy, ho. Aminahy ato gny fagnahin Jehova, fa nanokana anahy hagnambara gny ro soa maharavo amin'ny rarak'izy. Nagniraka anahy hagnaha gn'ambahoran'izy, vo hapahita gny poaky. Miharo hagnafaky gn'apizali, hagnambara gny tao ipagnafany gny Zagnahary. Nomeny Jesosy gny mpikarakara igny boky igny no fa avy nahoriny, da nitoby amizay izy. Da izy avao gny natian'olo tamin'ny tragno fiangonan'igny ao. Da ho Jesosy tamin'olo. Jesorasy Zeho dra fatateraky amindrareo eto androany. No fa naharegny sosy ny misy fahasoavagn'olo, da lasa vao nagnome laza an Jesosy. Da ho reo. Sy gny zanaky Josefy egny raha ity ho. Da izahoka koa gny nataony Jesosy taminazy ho. Zoasy zaho gn'ataondrareo aminahy androno ho, vilomo gny vatanao radoko. Ba atovo amy taninao eto koa o raha renay nataonao ta Kapernaume agny io. Ho Jesosy. Zakako amindrareo dramigny mary, sy misy pahafedra ho tian'olo amin'ny taniny ao. Zakako amindrareo dramigny mary, fa tamign'andro Elia pahafedra, da sefa gn'apela-pinday vata tam'Israely ao. Tagnatin'ny 3 tao vo enimbola, da maika avao gn'andro, ko dra nisy mosary be tamin'ny tany aby. Fedra apela raiky pinday vata ta Zerefata, asodona agny ny nagnirahana an Elia. Sy bahamarondraha gn'olo nahikolodrasy tam'Israely ao, tamign'andro ny Elisa pahafedra. Fedre raiky sy banoleny fa dray namana Siriana agny avao koa. Mosandoa samby gn'olo tatragno fiangonanao, no fa nahareo zaka eo. Da samby niozy laha tao handroakan Jesosy hiala laha tatananao, vo handrozina anazy eky agny fa bongo gny nioregnany tanany io. Fedra nidodiny mbagnevo io izy, da nandeha agny. No fa nirona gn'Gali agny Jesosy, da nampianatsy gn'olo amin'ny tanàna toho Kapernaume tamign'andro masy. Hemba tamin'ny fampianarany gn'olo fa nisy fahifagny sosiny. Tatragno fiangonanao, nisy olo mahery raha miahy mizaka fatratsy ho. Nao Jesosy, laha ta Nazareta agny ragnandria. Hataonao akory zahay taho. Hanripakanay raha hanao. Feso fa masy Zagnahary hanao. Da nitrevoky anazy Jesosy ho. Megnena, melateo. Da hinompokopony tagnevon'olon'eo izy, da nazakoky fe sy nisy fery. Da lasa aby gn'olo, da nifampiresaky ho. Roho mono akory loasy tiky rio, fa jeny hery manaparahaka aminazy. Da nipoaka ketriketriky gny tany egnaby gny lazany. No fa niala laha tatragno fiangonanao Jesosy, da nily satragnony Simonao. Nangataky an Jesosy hamelo nandrakemba rafozany Petera ro havany, fa nizaliny gn'oroholosy. No fa nisanga marikitsy anazy eo Jesosy, da zinakany fatratsy gn'oroholosy igny da niala panafana. Avy da nisangany izy nikarakara andry lahireo. Da ndesy tam Jesosy eo aby koa ze k'olo samby managnaretiny no fa keposandro. No fa nanombiany fandramby andraikandraiky aby izy, da velo. Da sy efa gny helo niala, nizaka nanoho. Zanaky Zagnahary hanao. Fedra tinapiny sy zaka fa nahafesa anazy ho Kristy. Bobobozavina avao, da fa nandeha nagnagnaisagny Jesosy. Baliky gn'olo nitalia anazy. No fa hitany izy da tinany fa tiany hitoby aminazy eo izy. Da ho izy. Gny nagnirahana anahy, da gny hagnambara gny roho soa maharavo gn'amy fazaka Zagnahary. Kodra sy mahay sy mandeha amy tanà hafa koa aho. Da tambony Jesosy nagnambaragny sosiny aby gny tragno fiangonana erany Galilea ao. Toko 5. No nibazy tamorony gny tapoly be ny Genesarety eo Jesosy, dra nifanisy sy gn'olo hiteny gny sosy Zagnahary. Naheno lakarô tamorony gny tapoly igny eo izy,
Fangipangaraton ni ala tao na nasang haraton. Diyan tiksam nilakan simunaw Jesus. Diyan ito bengat niya ovo. Nangatak nilakan ning tamnazi hagege yalang tambuhung dya na penasngul. Diyan isos tam simunam zao Jesus no fasiniru tamangul na sas ho. Mandehanandali kengi dalasaho ang haratondareo so hahazofia. Diyan amali simuna na no ho. Tompoko, fa laha tamin'ny menandro ny fandamohanay zay, fe je raiky sy azonay. Fe no misosy hanao, dra halasako avao gny harato. No fanatoan zay, dra sy bahamarondra gny fiazony. Dra nangali utriasy gny haratony. Dra nangasiky gny havany tamin'ny lakakafa izy, hitahin azy. No fa avy teo rilay reo, dra nasiany fianaby koa o lakandro o, dra fa honiletiky. Nikoky apandian Jesus eo simona Petera. No fanahitan ni. Jahu izy ho. Melana henao rangandria, fa olondrasy eo. La kuluasi ngi hamarun ni fiazun, ko la sezi miarun famarun. Shahala amnizay vokuang na ton ni zon, amizakuba, zanak Zebediu, ni arwasha tam Shimuna. Jahu Jesus. Kamatao siya nao Shimuna, faul kuwa ng huwazunao hanan kizao. Ay no fatul tatambuhe nga bingilakalin. Jana fonji la ireo aby zekura, jana ngurkan Jesus izy. No fatam tanan raiky zay tao Jesus, ja indro nisy lelay feno holo jasy. Nekuky ang luaneo ni taray ho. No mangiky anao, dra mahay mapalio anahy. Natarin Jesus ng fandrambin, jana sapanen azy. Zay vo ho izy. Mangiky aho raha maliova hanao. Jeko sy nangalinandro, jani ala ang holo jasy ng ulo ning. Jahu Jesus. Aho sahalika hanao sy hitalilianio aming olona vo, fangafesonao, dia gny hiboahanao aming pisoronagny. Hagnaty sy gny fagnadiovananao, ho vavan'olombelo, fa zay gny liliny Mosesy. Fedra ho ing koa gny raha napipoaky gny lazany. Dra sy amarondra gny olo ny teno gny fampianaran, vo gny hovilominy aming aretiny. Dra niala teo izy, ko dra nitoby agnaisagna vo ni vavaky. Nisy andro raiky no fanampianasy Jesus, dra avy teo aby koa gny fariseo, vo gny mpanora silily, lahata Galileany, gny lahata Jodiany, vo gny lahata Jerusalema agny. Gny hery lahata aminy tompo moa, dra fa tam Jesus ao koa, hamelomany. Indro nisy lelay kombo nindesy miharo gny fandriany, dra tinalia gny hapilira vo gny anbenanazy tagnoloaneo. Lako loasa koa gny olo nifanisy tamin'io, ko si hita gny hapilira nanazy. Ko dra nanganiky nomba ambony agny koa rohavany, dra nandrebany gny tafy tany mena nandrorongano la io, miaro gny fandriany tagnoloan'i Jesus tagnevin'olo maro eo. No fa henin'i Jesus gny fanekendry la ireo, dra ho izy. Raha lelahy, afaka mitahinao hanao. Dra samby nindray ny vesivesy aby koa gny mpandroasy lily, vo gny fariseo ho. Iza koa raha ty mizaka rasy ty ho. Iza gny mahafaky ta. Tokony Zagnahary vo. Fe gny nahafesy gny vesivesindry la ireo Jesus, dra ho izy ho. Manao koa raha andareo vesivesy rasy apondareo ao. Kung izaho gny mba moramora, ny manao ho afaky ny tahinao moa, ny manao ho mozona dra mandihana. So mba ho fesindareo fa manafahifa hagnafaky tahy ambony tany etiky gny zanak'olo. Dra ho izy tamin'ny kombo. Zaho mizaka aminao ho, mozona dra ongafo gny fandrianao, dra molia tragnonao agny. Tamizay dra nionzo tagnoloan'ny oloneo izy, ninday gny fandriany, dra nandeha n'oly vo nagnasy nan-Zagnahary. Lasan-drahaby ng'olo miaro nataosy, dra nagnasy nan-Zagnahary ho. Nahita raha malasa sy katandroana. Tapsy zay, nizoso Jesus dra naheno pitaky vilindoha atô ho, Levy, nitoby ampesaneo. Dra hoy Jesus taminazy. Magnoriha anahy. Nisangan'izy dra nafony aby ze koraha, dra nangorikany Jesus. Nanao fihinanambe hon Jesus tatragno aminazy agny Levy. Fe nisy olo-kafa vo pitaky vilindoha maro hafa koa niaraky nikama tamindreo. Nirimorimo koa gny fariseo vo gny mpandroasy lily teo no nahitan'io. Dra nizaka amin'ny mpianasy Jesus ho. Ino mahavy andareo miray homa, vo miaro minina amin'ny olondrasy, vo pitaky vilindoha ho o. Namaly Jesus dra nano aminazy ho. Ny siloky gny mitalia mpagnoly fa sy gny simagnahy. Hitalia ng'olo be havoa so hendavo gny liako atiky,
fa sy gny manongaino soa vo. Hon fariseo tam Jesosy. Ifalihany matetiky vo mivavaky ny mpianasy zony. Drahoan'izay koa ny mpianasay. Fagnanao vo gny mino vo homa. Drahoy Jesosy taminazy. Izy ko haindrareo gny mampifalihany gny havan'ny mpagnakasy no bo aminazy eo gny mpagnakasy. Bo hoavy gn'andro hangalany mpagnakasy teo, dra am'izay andro zay vo hifaly izy. Dra nagnaio oasy tam'ilay reo ndraiky koa izy ho. Teza ndraiky raha nisy olo nagniasa akanjo avao hangala tapadamba hanampenan'akanjo famomoky. Kono zay gny hatô, dra ho solany gny vaogny izy, fa gny tapadamba avao sy mifagnaona amin'ny famomoky. Sy misy koa olo hangily divay vao agnaty nangoma faela. Gny divay vaogny haniasy gn'angoma egny, no zay gn'agnahiana anazy. Da samy sola aby izy rarô. Gny divay vao da sy mahaisy atô agnaty nangoma vao. Gn'olo nino divay ela da sy mieritseritsy hino divay vao, fa zao gny hatony, gn'ela vao gny soa. Toko fahenina. Nomba tategna korakegny Jesosy ndraik'andro masy zay, da nisongo varim-bazaha gny mpianasy vo honosikosony tamy tagnany dra hinany. Dra ho gn'ilany amin'ny fariseo. Akory koa handareo manogny sy fatoa amin'andro masin'io? Dra ho Jesosy namaly anazy. Izy io rako bosy vinakin-drareo gny soratsy masy miroho gny nataony Davida, no resy izy miharo gny ray lia aminazy. Nilsa tragno Zagnahary ao izy, da nalaka mofo fotero hon Zagnahary hikamany. Da nomeny aby koa gny fahamarony, fa o mofo da gny pisorona avao gny mahazo homana anazy, fa sy ze olo. Dra ho izy manao anazy. Anigny zanak'olo gn'andro masy. Nilsa tragno fiangona Jesosy tamin'andro masy hafa koa hampianasy. Nisy lehilahy raiky maty-tagnakavana zay gny tao. Gny fariseo vo gny mpanora silily amin'io dra miamby napika anazy, vasy hamelona amin'andro masina avao izy vasy sy hamelo. So ho hitany gny hanombohany teny anazy. Da nisosy tamin'ny lahy maty-tagnan'igny Jesosy, fa nahafesy gny vesivesindrilahy reo ho. Malaky laha tao hanao, dra misangana tegnategnany ho. Niozony izy dra nisanga. Dra ho Jesosy tamin'rilahy reo. Magnotany andrareo aho. Ngeza gn'azo atô, gny manao soa amin'andro masy moa gny manao rasy, gny mandomba ain'olo moa gny mahafoa fiaigna. Dra niheno anazy aby Jesosy, dra ho izy tamin'ny lehilahy igny ho. Ataro tagnanao. Natariny gny tagnany dra velo. La kolosy gny hamosagnan'olo, da nikipiraika aby izy gn'amizay hahiny an Jesosy. Tamizay dra nandeha nagnambohisagny Jesosy hivavaky. Naharisy nivavaky tamy Zagnahary izy. Fa da nandoak'andro vo. No famaraina segn'andro, da tinokany hagnatona anazy eo aby ny mpianasiny ny filiany rombiny folay hatony apostoly. Da Simona natao hoe Petera, voi Andrea rahalainy, da Jakoba amy Zony voi Filipo amy Bartolomeo, da Matio amy Tomasy, voi Jakoba zanaky Alfeo, da Simona Zelota, voi Jodasy zanaky Jakoba miharo an Jodasy Sakariota Nazary mpamaliky. Niray ni Zoso tamindrilahy reo lahatagny Jesosy, da nibazy takarenaneo miharo gny mpianasiny sy mba hamaron-draha. Vo olo maro lahata Judia agnaby vo Jerusalema. Tao koa gny lahata morondriaky Tiro vo Sidona. Avy teo hiteno anazy vo ho vilominy amin'aretiny. Ze nahikelo da sy nabony aby. Gn'olo maro teo gny da te isapa anazy aby. Sy paky izy nisy hery niala lahata aminazy ao, nahavelomany anazy aby. Aino fanapalitsy Jesosy amin'ny mpianasagny ny fihenony, dra ho izy ho. Tretriky andrareo raraky, fa andrareo fanjaka Zagnahary. Tretriky andrareo resy amizao, fa handrareo gny hovisigny. Tretriky andrareo mitomagny amizao, fa handrareo gny hihomehy. Tretriky andrareo no halanign'olo, ko hariany vo harasiny, vo lagniny ho raharasy gn'agnarandrareo gn'aminy zanak'olo. Miravoa handrareo am'izay andro zay vo misignafa, fa lahibe gny valikaty andrareo andagnisagny, fa zay avao koa gny nataondro azany tamy mpahafedraha. Fa lozandrareo manandraha, fa nahazo mahafapo andrareo handrareo. Lozan'izay visina amizao, fa boho resy handrareo. Lozan'izay homehy amizao, fa boho sahira vo hitomagny handrareo. Lozandrareo no mandaza soa andrareo gn'olo, fa zay avao koa gny nataondro azany tam'izay mirangorihisy ho mpahafedraha.
Fa zao gny zakako amindrareo miteno anahy. Tiavo rafilahindrareo, dra hezo soa zay malainandrareo. Forito rano zay mamasy andrareo, vo mivavaho an'izay magnahy rasy andrareo. Kono misy mandravoky tehaky ny fifindrareo raiky, dra omeo anazy koa gny raiky. Dre no misy malaky ny tambela sao, dra karara dre alany koa gn'akazonao. Omeo aby zay ko mangataka aminao, ko dre misy minday gny rahanao, dra kahorihina aminazy. Kono misy raha tiandrareo hataon'olona amindrareo, dra ataovo aminazy koa. Fanozeko tiandrareo avao gny tiandrareo, ino seky gny hasoho tamandrareo. Fa dre gny mpagnahy rasy, dra tia zeko tianazy koa. No zeko manao soa andrareo avao gn'ataondrareo soa, ino seky gny hasoho tamandrareo. Toko dre gny mpagnahy rasy manao an'izay avao koa. Fa no zay atokisandrareo hahaloa avao gn'ampandombandrareo, ino gny tazoho andrareo. Fa dre gny mpagnahy rasy, dre mampandomba zay mpanao rasy ho anazy. Ba hazoany honan'izay avao koa. Fa tiavo rafilahindrareo, vo manova gny soa, dra mampandomba, dra kango dre amin'ino dre amin'ino, dra ho lahibe gny valikatiandrareo, vo ho zanaky gny zagnahary agnabo ao handrareo. Fa izy dra sy magnahy am'izay sy mahafesy misaosy vo amin'ny rasy fagnahy. Gny zagnahary randrareo mpandefidraha, dra ho mpandefidraha sahala aminazy koa handrareo. Voka misara dra sy ho saraka handrareo. Ka magnadiso, so sy ho disoana koa handrareo. Magnangatahy, so ba hangana koa handrareo. Mangomeza, so home handrareo. Mangarana, dra atao feno soa dra midongodongo, vo aosakosa, dra mihoasan'izay koa gny homena andrareo. Fa zeko fangarana, ataondrareo gny hangarana hondrareo. Da nagnoasy taminazy koa Jesosy ho. Gny poaky io ko mahay mitaridala gny poaky, ko sy ho lasa katrobo agnaby izy rarô. Gny pianasy sy ho asy mpapanganasa, fa no misy gny mahay, dra hitovy amy mpapanganasa anazy avao. Ino mahavy anao magnety gn'alify amy masondraha lahinao, izy amizao gny bodakazo amasinao egny sy saroanao dre raiky. Hevitsy manao koa raha gny zakanao amy raha lahinao ho, ao raha lahy raha ngalako gn'alify amy masonao ndrihoky, izy amizao gny bodakazo amasinao egny sy hitanao. Risoa magnatriky, alao teo heky bodakazo amasinao egny io, zay vo hitanao soa gny hangalanao gn'alify amy maso gny raha lahinao. Fa sy misy hazo soa ko ho rasy gny tegnany, gny hazo rasy ho soa gny tegnany. Fa samby fese amy tegnany aby gny hazo. Fa sy misy olo mangalaky mangy amy vatolelaky, vo olo mangalaky giavy amy roy menty. Gn'olombokasy, dra raha soa gn'ahazany apony ao, fa gn'olondrasy, dra raha rasy koa gn'amboany. Fa amy hamaroany gn'apony ao, gny zakany fagnavoany. Nagnino handrareo manao anahy ho tompoko, izy amizao gny raha zakako sy ataondrareo. Zeko magnatona anahy ko maharegny rohoko, vo magnoriky anazy, dra hampitoloko andrareo zay manahaky anazy. Sahala amy gn'olo manao tragno izy, hinaliny laliky gny tany, vo nahiny ambony vato gny fotony. Ko dre no avy gny loharano ko miravoka amy tragno egny, gny renirano, dra midaina vo izy. Fa fatrasy gny fagnoregnano tragno. Fe dre no misy maharegny zakako sy magnaraky, dra mindray amin'olo manao tragno tambony fasiky, fe sy nasia fotony. Ko no avy gny rano be miravoka amy tragno, avy dra arebakagny izy, fe dra loza gny hotrahany tragno. Toko fahafito. No favy ny roho tagny lohan'ny gn'oloneo Jesosy, da nandeha nagna Kapernaumy agny. Da nisy kapiteny raiky nanapiasa tiany loasy, narary dra fa ho maty. Ny fanaharegna amy Jesosy ny kapiteny igny, da nagniraky liholo Jiosy nagnaminazy agny, hangataky any Jesosy ho avy hamelo ny piasan'io. No fa avy amy Jesosy eo lahireo, da nipepipepy ho. Tazoanazy gny hagnaivanao an'izay, fa tia sika nizy, nefa nagnamboatsy tragno fiangona hosikana koa. Dra ndray tomboka aminazy Jesosy. No fa tapatrange eo izy, dra nagniraky hava hiseza anazy gny kapiteny igny, dra nanoho. Tompoko, kabalihy gn'ainao.
fa sy tazoanay gny hiliranao tragno. Fa dre gny vatako da tôky sy tazoha agnatonanao. Fa mirohona avao da ho velony mpiasako. Dre zaho da manan'igny lahibeko avao koa, vo managny maramila faheko. Dra ho zaho manao gny raiky, mandihana da mandeha izy. Dra amin'gny raika koa, avia dra avy izy. Amin'gny mpiasako, ataovy ho, dra manao izy. Lasa anazy Jesosy ny fanahary an'io, ko dra nitolokon'olo nagnorika anazy izy da nanao ho. Zakako amindrareo, fa dre tamin'ny Israely, dra bô sy nahitako faneken-dahibe manoa an'tiky ndraiky. No fanipolo tatragno ro irakireo, dra fa zony velo gny piasa igny. Nandeha nagnamy tanàna to honaina Jesosy tafaran'igny, da nagnorika anazy gny mpianasiny vogn'olo maro. No fakaiky gny varakasan'igny tanàna igny izy, dra tozy fatin-dehilahy raiky nindesy hihalevy, zanadahy bakotoka nampiala-pinday vata. Dra nisy olo maro laha tatanàna ao nagnorika anazy. No nahieno gn'apela igny Jesosy, dra nifiraina anazy da nanao ho. Katomagny. Nagnatony izy, dra tinany gny salata igny, da nibazy gny pitako. Dra ho Jesosy. Laity ho zaho aminao, bitobia. Dra nitoby gny maty igny vo nizaka dra natolony andreniny. Natao sabo gn'olo vo nagnome laza gny Zagnahary ho. Pafedra laibe gn'avy amsiketo. Dra fa mitalaky gn'olony koa gny Zagnahary. Dra niely tazody agny, vo amin'ny tany aketriketriky ny gn'amby gny lazan'i Jesosy amoraha eo. Dra tinalely ny mpianasy zony taminazy, ho raha eo aby. Da nitoka rolahy tamin'ny mpianasy ny hominazy eo zony, da nagniraka anazy homy Jesosy agny hanao ho. Fa hanao raha ho avy moa bo hafa gny lignisa-sika. No avy taminazy agny relehireo, dra ho izy. Nagniraka anay hagnaminao atiky zony mpagnahy batisa, hanao ho. Fa anao raho ho avy moa bo hafa lignisa-sika. Dra nahavelon'olo maro tamin'ny haosà, gn'arety, vo gn'ahikelo, miharo napahitany Jesosy aby gny poaky tamizay. Dra namaly izy nanao ho. Mandihana handrareo, dra hambarao amy zony, o hitandrareo voarendrareo zaho. Mahita gny poaky, biborofo sy gny kombo, liovy gny holodrasy, maharegny maregny, vilomy gny maty, gny raraky dra agnambarà gny talily soa. Dra tretriky zay sy hihemosy gn'aminahy. Dra nirohona ny zony tamin'olo Jesosy no fa niala gny rak'igny ho. Isamba ino gny nandehanandrareo tagnahisagny. Bararata siofisioky moa, hisamba ino nandehanandrareo. Olo misiky lamba soa. Atrao ny mpanjaka ao gny misy olo misiky lamba soa vo gn'olo homa hany mafiro. Moa hisamba ino nandehanandrareo tagny. Pahafedraha moa, ho toho amindrareo. Mihoasa bodiky pahafedraha hezy. Fa izy gny voasorasy ho, indro aho magniraky gn'irako helohanao, hagnamboasy gny lalanao alohanao eo. Zakako amindrareo, fa amze nateraky gn'apela aby, dra izony lahibe. Fe gny keliky loasy amy fazaka Zagnahary ao, dra lahibe mihoasa anazy. Gn'olonaby vo gnipotaky vilondoa no nahare, dra nagnome hato an-Zagnahary. Fa tamin'ny batisany zony gny nagnahiva batisa anazy. Nandagny lahasy gny Zagnahary ho aminazy gny fariseo vo gny pahailily, fa sy nagnato hahiny zony batisa izy. Ho ino agnoharako taranaky ho ino siky izy. Ho zaza madisiky mitoby aseny egny izy, dra mifampitoka ho. Toko fa nisioky sosoly raha zahay io, fe handrareo sy nisindaky. Fa namaky faty zahay, fe handrareo sy nitomagny. Avy zony mpagnahy batisa, sy nino divay, vo sy nihinakany. Dra ho handrareo, ahindra aheo. Avy koa zanak'olo, mikama, vo mino. Dra ho koa handrareo, olo rasy hatia hanin'igny, vo pino divay, havany pitaky vilindoha, vo gny betahy. Ny hakatian Zagnahary, dra hamarigny gny ze magnoriky anazy. Nisy fariseo raiky nanao zao an Jesosy hiaro misakafo aminazy. Nilsatragno ao izy, da nitoby ny sakafo. Da nisy apela raiky rasy hasivagnona atananao, ninday votavo feno menaky magnitsy. Fa fesiny fa Jesosy nitoby ny sakafo tatragno amin'ny fariseo ao. Da nitoby tambony agnilany fandiany eo izy vo nitomagny.
Da nahapisaky gny fandiany tamin'ny ranomasony dra gny volondohany gny namirany anazy. Da tsy niainy izy nioriky vo nagnosy menaky magnisy gny fandiany. No nahitan'igny fariseo nanao anazy igny da nanoho. No pahafedra rangahy ty ho, da ho nahafeso pela misapa anazy ho, fa sy vagnonio. Da namaly Jesosy nanao taminazy ho. Simona, misy raha ho zakako aminao. Dra ho izy. Zakao moa ara-pampagnanasy ragnandria. Nisy olon-drolahy nanagnany mpagnahy vola miteraky tosa. Gny raiky nanagnany vola denaria 500, gny raiky 50. Samy nangany aby izy rolahy fa sy nisy nahaloa. Kuiza amin'izy rolahy asiky gny hotia anazy loasy. Da namaly Simona nanoho. Ataoko gny nahafoezany be igny kolahy. Da ho izy taminazy. Marigny hevisao. Da nitoliky gn'apela igny Jesosy da nanao tamy Simona ho. Hitanao raha ho apela ho. Nilista tragnonao ato aho fe sy banagnome rano hanasagny tomboko hanao. Fa izy dra nahapisaky ny tomboko tamy ranomasony. Dra gny volondohany koa gny namirany anazy. Laha tamy nilirako zay, da bo sy niainy izy nioroky ny tomboko. Fa anao da sy ba nioroka anahy. Dra gny lohako sy ba hinososao menaky. Fa izy dra menaky magnisy gny nahosony gny tomboko. Zao raha ngambarako anao, dre be tahiny izy, dra afaky fa be fitiava. No keliky gny tahiny nafahy, dra kelika koa gny fitiavany. Dra ho izy tamy gn'apela igny. Afatahy kanao. Ze nindray nitoby sakafo taminazy, da samby nivesivesy ho. Izafara izy teo dra mahafaly magnafatahin'io. Dra ho izy tamy apela eo. Gny fagnekenao nahalomanao ko da mantiana soa misara. Toko fahavalo. No fatafarafara tatiky dia nandeha Jesosy nanambory tanà voatolaky. Nagnambara gny talily soa amin'ny fazakany Zagnahary. Dia nangoroky anazy gny 12 lavy vo gn'apela ilany, vinelony tamin'ny helo vo gn'aretiny. Dia i Maria teo ho Magdalena, no fanelany gny fagnahy rasy 7, vo i Johana valiny koza piambiny gny varany Heroda vo i Susana. Miharo maro hafa koa nanompo anazy tamin'ny varany. Dia nisy olo maro laha tamin'ny tanà nisy anazy aby, nilagno nagnatinany Jesosy. Izy no vory eo aby izy, dia nagnohasa amizay Jesosy ho. Nandeha gny mpamafy hamafy voa. Konofa namafy izy, gn'ilany voafafy amorondala, da voahisakisaky, voahinamboro. Gn'ilany koa voafafy taparangato, vatany voanisiry, dra maty, spaky sy nisy lende. Gn'ilany voafafy tagnaty zeky, gny zeky ndray nisiry aminazy, dra nagnilo sanazy. Fa gn'ilany voafafy tamin'ny tany maroroky, nisiry dra namoka sy moramora. No favy nirohonan'io izy, dia izao gny nataony ho. Mitenoa soa ze manasofy hindesy miteno. Dia nagnotany anazy ho hevitsy ho fagnoharan'io gny mpianasy. Dia ho izy. Gny raha tako naminy fanjakana Zagnahary eo, da handrareo avao gny natao hahafesa anazy. Fa no amolokafy izy, da fagnohara gn'atao. Ba sy hahita izy, dre magnety. Vo sy hahafesy, dre mahare. Izao gny hevitsy gny fagnohara. Gny voa, da gny rohon Zagnahary. Gny tamorondala, da ze mahare, fe avy gny devoly, da magnombo sy gny roho tapony eo. So sy hagneky izy, to sy holomba. Gny tamy gny farangato, da ze mahare gny roho, tia vo ravo. Magneky betiketiky fa sy avy apony agny. Ko amze andro agnatia hilanazy, dra mitakemosy izy. Gny nipirista ze kengy, da ze mahare, fa no mandeha izy, dra magnolokena anazy gny vesivesy gny vara, vo gny raha soa amy ty tany tikaby, dra sy mamoa. Fa gny tamy gny tany soa, da ze mahare gny sosiny Zagnahary, ko mitany anazy epovo dra mamoa amy gny fahareta. Sy misy olo mamelo ziro ko holombofa, ho zao gny hatao ambaniky tsara, fa atoby amy gny pisy anazy, so magnilo ze milisy. Sy misy tako sy ho hita, gny mivony sy haboaky vo sy ho fesy. Kodra atovo soa gny fitenoandrareo, fa ze mana dra home, fa ze sy mana,
Dre gny keliky ataony anazy koa dra halana aminazy. Teo nahenon Jesosy reny ny voralahiny. Fesy nahazo lala, fa maro loatsy gn'olo. Dra nisy nizaka taminazy hô. Reninao voralahinao ndra mandigny ambo-tragno hô, fa te aheno anao. Namaly Jesosy dra nanao tamin'ny lahireo hô. Ny miteno gny Saosy-Zagnahary, vo magnatanteraka anazy, ny reniko vo rahalahiko. Nisy amizao andro raiky dra nitikisy andaka Jesosy vo gny mpianasiny. Dra hoy izy manao anazy. Antasika lahareo raha hisaka gilaneny. Dra nandeha izy. Nofa nandeha gny lakaniny, dra sinao tory Jesosy. Dra nisy rivotsy niforona amin'ny tapolo. Nasitena ho niazondoza lahireo, fa niliran-drano gny lakaniny. Dra nagnatina Jesosy gny mpianasy. Namoha anazy hô. Nao ro rangandria, maty zahay. Dra nioziny izy nitrevoky ny rivotsy, miaro gnisio, dra tratro gn'andro. Dra hoy izy. Nao lahireo, eza sikiragny fatokisandrareo. Dra natao sy miaro lasa lahireo dra nanao hô. Iza koa tiry io, dre gny rano miaro gny rivotsy gny nozakany, dra magneka anazy. Dra toly tamin'ny tany Gerasena, tazoany Galily izy. Nofa niakasa tambo egny Jesosy, dra nifakatozy aminazy lelahy raiky nahikelo. Lata tananao. Fa sy nisikindamba sasy, vo sy nitoby atragno, fa tagnamonikagna avao. Nofa nahitan Jesosy izy, dra nekohoky tagny lohaneo, vo nizaka fatsasy nanao hô. Nanakory anao loatsy zaho Jesosy, zanaky ny Zagnahary agnabo ao. Azafady, ka mpizalinao. Fe jary noaky Jesosy hiala tamin'ny lahy eo avao helo. Fa nahazo anazy ela o raha eo. Vinao sy rozo gny tombony, vo gny tagnany. Dra nambenan'izy. Fe dra tinapanevô. Dra nietiny helo gny hiririky, nagnagnaisagny izy. Dra nagnontany anazy Jesosy nanao hô. Iza gn'agnaranao? Dra hoy izy. Maro. Fa helo maro nitoby taminazy ao. Dra nisoloho tam Jesosy izy. Sôsy roahinakihy agny. Dra nisy lambo maro naray tamboisegny. Dra nangataky taminazy gny helo mba hilisa agnatiny ao. Dra tinoiny. Dra nilisy tamin'ny ro lambo reo gny helo gny nofa niala tamin'ny lahy igny. Dra nigodogodo ro lambo reo nivarinakihy agny. Vo nidagibok'andrano, dra maty agny. Nilomay ro mpiara-dambo reo, dra nivokovoko ny talily nagnatanà, vo gnagnaisa agny. Nofa nahita o raha eo, dra nandeha aby gn'olo hisamba zo raha nahiza ho agny. No avy tam Jesosy eo aby izy, dra nahita gny lelahy fanelany gny helo. Zony izy nitoboky tagnilany fandiany Jesosy eo. Nisikindamba fa nihery gny sainy. Dra natao sy reo. Ze nahita dra nagnambara tamin'olo. Gny nandombagny olo nahikelo. Dra gn'olo taketiketsiky Gerasena agnaby, gny nangatakan Jesosy hiala teo. Sy paky izy natao sy loasy. Nitikisandaka Jesosy dra nihery. Dra nangataky sy hialan Jesosy gny lahy nelany helo. Fe napoliny Jesosy izy, ko nataony hô. Molia tragnonao agny avo. Ko dra ambarao raha lahibe nahin'ny Zagnahary taminao. Dra nandeha izy nitalily Satanà, ze raha lahibe nataony Jesosy taminazy zay. Tamin'ny fiaregnany Jesosy, dra nandramby anazy soa gn'olo, fa niambina anazy avao izy aby. Dra avy teo lelahy atao hô Zero, mpandily gny tragno fiangona. Dra niekoky tamin'ny fandiany Jesosy izy, nengavy anazy hilisa tragno ao. Fa nananganakapela bako toka tazoho 12 taona izy. Dra fa ho mato zazy eo. Nofa nandeha Jesosy, dra tery gny lala amin'ny hamariny gn'olo. Dra nisy apela raiky nahiarety nisiky 12 tao. Nandany varany aby tamin'ny mpagnôly. Feny sy nisy nahavelona anazy dre raiky. Dra nipalisambohon Jesosy ao gn'apela egny. Nisapagny rambondambany, avy dra velo tamin'ny aretiny izy.
Jahu Jesús. Iza koa raha ny sapanahy ze ho agny. Ay nifasambinanda aby izy, Jahu i Petera voarohavany. Ty olo maro mifanisy miboronanao tioka aby vo uro. Feny hu Jesús. Nisy olo ny sapanahy, fa nisy hery ny alala taminahy gn'ahafantarako anazy. Nofafesin nga peleng fasutako nam Jesús izy, janangitakitaki izy ko nangaminazy eo. Neko hugtangluan eo. Janabuan nyatsik ngul teo abi, ngatun sapane nazy. Vong nahavelo na nazy betketke wa vo zay. Jahu Jesús taminazy. Ny fatokisanao roanaky ny nahavelonanao. Mandehana soa misara. Nuboni shos Jesús. Javing raiky lata amin'ny pandily tiang fenguna. Nanoho. Maty ny zanakapelanao ka manahirana papangana sasasy. Nufanahare Jesús. Janiruhuna amin'ny zery ho. Ka matahos fa matokisa vo, fa draho velony izy. Nufavta tragno ao izy. Jasinisy ng'oloneke njay milsy taminazy. Nusi Petera, Zona, Zakuba, vong reny amindrano zazy eo avô. Jantomagny nazy aby ng'olo vony kutreka. Fa Jesús nanoho. Katomagny, matoro fa sy maty. Janu maezan ng'olo Jesús. Fa uzazapele eo, jafesi ziaby fa maty. Jarnambin Jesús ng tangany vony shos fatsasizy. Ho? Mifuhaza hasia. Ni budandraki jani fuha. Jana pangmezin Jesús han. La sanja harwen nyamjuan. Fa Jesús nanjara nazi. Si zakazaka mnulu urana toniu. Toko fahasivy. Dratinukan Jesús hangaminazy eo aby gny 12 da nomeny hery vo faifa handroaky helo aby vo hamelo gn'arety. Dra nirahy ny lahireo handeha hagnambara ny fazakazagnahary vo hahavelo gny marary. Ndra ho izy mano anazy. Ka minday raha ho mohombandrareo. Dre angira, dre pako, dre mofo, dre vola, vo kamisy minday saroro. Ze tragno ilirandrareo, ao avao koa gny tobio. Dra laha tao avao koa gny lao. Fa ze sy mapilisandrareo, no fa miala ze tanà zay handrareo, dra ahisagno gny botany hiala amy tombondrareo, so vavan'olombelo mipesa anazy. Dra niongak lahireo nanambory tanà nagnambara gny talily soa vo namelo gn'arety eranio. Vorokosiky gny vesivesi ny Heroda pandily ny Galilia, no fanahare ze raha natao aby zakany ng'olo. Fangilany nanoho. Zony gny nivokasy. Hu ngilany, Elia gny faniboaky. Fangilany nanoho, gny raiky amy pahafedra talohany gny nivokasy. Da hu Heroda. No izony izy, dra zaho nanapaky gny voziny. Iza koa seky raha mbo reky magnahy zoraha zaho agny. Da tiany ho heno izy. No fanihery gn'apostoly, da nitalily tam Jesús ze koraha nahiny. Da nindesy ny lahireo nitolaky nagnamy tany akeky tanà toho Besaida. No fanahafesy ng'olo da nandeha nangoroka anazy. Da nataony soa findesa rolondreo, miharo nagnambarany fazakan-Zagnahary. Da vinelony aby ze marary nagnatona anazy. No fahariva gn'andro, da namozy anazy gny 12 nanoho. Abozo agnaby raha ng'olo hiparasany amy tanà voatolaky marindriny egny. Atoro vo italiahany, farongamena amy zesika taho. Fa hoy Jesús mano anazy. Omeondrareo haniny izy. Dra ho lahireo. Sy manamihoatsy gny mofo 10 vo fiandreo zahay. Vasy hivilia haniny izy. Tomazoho 10,000 gny lelahy. Dra ho izy manao gny mpianasy. Angataho ng'olo hitoby 50 isan-tognotono. Da nataony io, da napitoby anazy aby izy. No farinambin Jesús gny mofo 10 vo gny fiandro ogny, da niandra gny lagnitsy izy, da vinaky ny vo natolony gny mpianasy ny hozarana amy ng'olo. Da nikamaby izy, da visy. Kun fanalagno gny silany tavela teo, da nahafeno haro 12. Ndraikandro zay no fanivavaky taminy mangingika ao Jesús, da taminazy eo koa gny mpianasiny, da nagnotany anazy izy ho. Ataony ng'olo iza se raha zaho. Da namary lahireo nanoho. Zao ny mpagnay batisa. Ngilany manoho.
Elia. Fangilany koa manoho. Raiky ampafe dra talohagny ny vokasy. Fa ho Jesosy. Ay andrareo koa se raha manao anahy ho iza. Da namaly Petera nanoho. Ny Kristiny ny Zagnahary. Da namatopatoky izy vo nandrara anazy basy hizakazaka amin'olo. Da nanoho. Ny zanak'olo da sy mahay sy hizaly fatratsy ko halany loholo vo lahi be ny pisoro miharo ny mpanora sy lily dra ho vonony. No fa amin'andro fahatelo dra hasanga. Dra ho Jesosy manao anazy aby. No eo zay te hagnoriky anahy, da sy hanao ny sitrapony fa hinday ny hazo fampizalia isan'andro vo hagnoriky anahy. Fa dre iza te handomba ny vatany, dra hahalevona anazy avao. Fa dre iza ny hahalevo ny vatany ng'aminahy, dra izy ny handomba ngainy. Fa ino moa ny soa azon'olo no mahazo ny raha erany tany tiky, fe levo ny fagnahiny dra matiatoky izy. Fa dre iza ny homegna sanahy vo ny rohoko, dra homegna sanazy koa ny zanak'olo no fa avy amin'ny voninaisiny miharo gn'andrany vo gn'any gn'anjeliny masy. Zakako aminjareo dra amin'ny mary, misy ngilany aminjareo tahô sy ho maty parapahitany fanjaka Zagnahary. Tomazo ho afaky herignandro ny tafaran'igny ny rohonany dra nindayany Petera miharo ny zony vo Jakobe izy hagnamboisagny hivavaky. No bo nivavaky izy, dra niova ny fahitany tarehiny, ny fisikinany nazary fosy nandialia. Dra nisy olon-drolahy niboaky ny sosa amy Jesosy amy voninaizy. Dra Mosesy vo Elia nirohona amy Jesosy ny raha hahazo anazy a Jerosalema agny. Fa nirorororo avao i Petera vo ny havany, fe nahaligny sy natoro avao izy, dra nahita ny voninaizy Jesosy miharo andrilahireo rolahy taminazy eo. Tamin'ny nelany izy rolahy dra hoy Petera tam Jesosy. Soa rô no mitôbeto sika, fa izahay hanomboasiky voivoi telo. Ny raiky honao, ny raiky hony Mosesy, dra ny raiky hony Elia. Fe zezinakan'izay sy fesiny. No bo nizaka an'izay izy, da nisy raho niboaky nanarona ny lahireo. No fanilisa agnaty rahonao lahireo, da natao sy ny mpianasy telo lahy. Da nisy feo niboaky laha tamin'ny rahonignao nanoho. Tio ny zanako voa filiko, dra izy ny tenoy. No faniaigny ny feo igny, dra Jesosy raika avao ny hita. Dra giry lahireo, sy nizakazaka tamin'olo dre raiky ny raha hitany tamin'ny andro. No niroro laha tamboisagny lahireo akaikin'igny, dra nisy olo maro ny sezan'i Jesosy. Dra nisy lelahy raiky laha tao ny taray fatra sy ho. Nao rô rapapakanas, mangataka aminao aho, baforegninao zanako ho, fa izy raika avao ny zanadahiko. Izy io ahindraha, no fa avy aminazy raha eo, dra mikoriakoriaky tapoka avao izy, misy kimsikimsy vo magnabotaky ny ranoniviny. Apizaliny dra maharzy, vo miala aminazy raha eo, vozak izy. Nangataiko ny mpianasao handroaka anazy feny sy hainy. Dra namaly Jesosy ho. Ritaranaky ny sy magneky vo ny fanivaliky. Hatramin'ombia ny hitobiako amindrareo vo ny handaferako amindrareo. Ento laha tao zanakao. No fanagnatonany Jesosy izy, dra nadabofiky ny raha miahy anazy gn'atany, dra napiziziziny vo napafanity sitony dra vozak izy. Dra trinevoky Jesosy ny fanahy maloto, dra velony ny zazalahy igny, dra natolony andrany amizay izy. Dra lasa izy aby tamin'ny hery Zagnahary. No bo lasa aby izy tamin'ny raha nahino Jesosy io, dra ho izy manoho mpianasy. Ay liron-drareo asofy zo zaka zaho. Ny zanak'olo dra fa hatolosy atagnan'olo. Fesy fesin'ny mpianasy ho zaka eo fanafiany anazy, mba sy ho fesiny. Fa dra natao sy hagnontany any Jesosy amy zaka eo izy. Dra nifagnola ny mpianasy am'izay ho lahibe aminazy. Dra fesy Jesosy ny eriserisiny, dra nangalaky zaza raiky izy dra natobiny agnatrefany Dra ho Jesosy tamindry reo. No iza mandray ho zaza ho amin'agnarako, dra mandray anahy. Ko no iza mandray anahy, dra mandray ze nagniraka anahy. Fe ze keliky loasy amindrareo aby, dra izy ny lahibe. Dra hoy zony. Zahay ro nahita olo raiky sy magnoroka sika, nandroaky helo tamin'agnaranao, fe rinaranay. Kararany izy. Ho Jesosy.
fa ze sy magnolanandrareo da magnorika andrareo. Ny fakeky ny hampekaranan Jesosy magnandagnisagny da niatriky hagna Jerosalema agny izy. Da nandefa iraky helohanazy Jesosy. Nandeha alahireo da nilisy amin'ny tanà raiky a Samaria ao, hagnomahona azy. Sy nagneky handray an Jesosy gn'olo sy paky izy ho handeha hagna Jerosalema agny. Ny fanahitan'io Zakoba vo izô ny mpianasiny, dra ho izy. Ekenao rô, hizakanay, mba handifasa varadasaky lahatandagnisagny, hamonisanazy. Da nitoliky Jesosy vo nitrevoka anazy. Da nandeha nagnatanà-kafa izy. No fatandalan'egny Jesosy, da nisy lelahy raiky nanao taminazy ho. Hagnorikanao raha zaho, dre eza gny hombanao. Fedra ho Jesosy manao anazy. Gny fosa bo manalavaky, gny voro managny tragnony, fa gny zanak'olo sy manadre tragno hitongotongoany. Dra ho izy tamigny raiky igny koa. Magnoriha anahy. Da namaly izy ho. Angao eky ro habandevinandrako. Da ho Jesosy taminazy. Angao gny maty handevy gny maty, fa hanao mandehana hagnambara gny fazakan-Zagnahary. Da nisy koa olo ndraiky nanao ho. Hagnorokanao avao rô zaho, fe angao heky, fa bohia ivelo magnatragno koa. Da ho Jesosy taminazy. No misy olo mitariky lasariko vo mitoliky, da sy ho fagneva anazy gny fazakan-Zagnahary. Ny toko 10. No fatapitsy zay, dra ny filifitopololay hafa koa Jesosy. Dra nagniraka anazy handeha andro helohanazy amin'ny tanà vo amin'ny tany hombany aby. Dra ho izy taminazy. Lako gny vokasy, fa gny piasa gny sy aby. Amizay, dra mangataha amy tompom-bokasy hampandihana ny piasa hamory gny vokasy. Mandihana, fa zaho magniraka andareo ho zanak'agnondry hagnevony amboakaly. Dre vola, dre pako, dre kapa, dra kaenty. Vokamizano hanalama olo andalanegny. Zakao amze tragno ilirandareo heky ho, fedagna ho amy ty tragno ty ho. No misy olo tia fedagna gn'ao, dra hominazy ao gny fedagna tongondrareo. Fe no sy zay, dra hipoly amndrareo avao zay. Dra mitobia ambo tragno ao, kozeko raha omeny, dra hano voinomo, fatazo gny piasa gny hahazo gny karamany. Ka misasaky tragno. No miaka Satana handrareo, ko mandray andrareo gn'olonao, dra hano aby zeko raha omeny. Zeko marary amy tanany io ao, dra vilomo aby. Voho handrareo, fa magnakeky andrareo fazaka-Zagnahary. Fa ze tanà ekarandrareo, ko sy mandray andrareo gn'olo, dra mandehana agnarabe egny andrareo, vo mizaka ho. Ahisakisana eto aby gny botany nomba gny tombokay, tamy ty tanàndrareo ty ho. So hipesa andrareo. Feno soa ho fesindrareo, fa magnakeky andrareo gny fazaka-Zagnahary. Zakako amindrareo lahireo. Ho Jesosy. Dra bo ataoko ho mora gny raha hahazo tanàna Sodoma ao amy gn'andro fisarà ho gny hahazo ze tanà zay. Lozandrareo Korazina, lozandrareo Besaida, fa no tatiro vo ta Sidona agny gny nanova o asa lahibe natao tamindrareo o, da fa tsy tetony tany gny nisolohoany. Fa dra nisiky nakanjo fandalà miharo ho nitoby andavenoky izy. No avy gn'andro fisarà, da bo sitrasitrany koa gny hahazo any Tiro amy Sidona ho gny hahazo andrareo. Handrareo Kapernaume, manao hakarinandagnisagny handrareo hoe. Ay avao, hakorokoroky amy tongotongony maty agny handrareo. Zeko miteno andrareo, dra miteno anahy. Fa zeko magnolana andrareo, dra magnolana anahy. Ko zeko magnolana anahy, dra magnolana nagniraka anahy. Nipolo tamy karavoa fitopololà, dra nanao tamy Jesosy ho. Dre gny helo dra naneky anay, no fa zinakanay amy gn'agnaranao. Dra hoy Jesosy namaly anazy. Nahita any Satana lasaky lahatandagnisagny, dra ho varasaho. Handrareo hananiky ho, dra fa nomeko fahifa hagnisaky raharaha vo halafetoky. Gny hery gny fahavalo dra ho torotorondrareo koa, ko dra sy hisy afaky hanao rasy andrareo. Fe karavo andrareo dre miasy andrareo gny helo, fa gn'agnarandrareo voasora samy boky andagnisagny gny ravoy.
Ravoravo tamy fagnahy maso Jesosy tamin'io, kodraho izy. Magnome lazanao aho rako, tompony lagnitsy vo gny tany, fa nafininao gny katy vo gny mahiratsy io, dra naboakao tamy gny jaza madisiky. Roho, zay gny tianao. Fa nomendrako anahy aby ze raha, fa tsy misy mahafesy gny zanaky fa dra gny raha vo. Vo tsy misy mahafesy gny raha fa gny zanaky avo. Vo zeko tia gny zanaky hampitoro anazy. Nitoliky tamy mpianasy ny Jesosy, dra nanao taminazy manokana avao. Sambatsy gny maso nahita zay hitandrareo. Dra zakako amindrareo fa maro rondria vo gny mpahafedraha te ho nahita zay hitandrareo feny tsy nahita. Te ho nahare zay rendrareo feny tsy nahare. Aindro koa nisy mpahay lily raiky nisanga, dra nisokan Jesosy ho. Ino ro rapapagnanasy gny hatoko, mba handovako gny fiaigna tsy mety tapsy. Dra namaly anazy Jesosy ho. Manao kory gny voasorasa amin'ny lily ao. Dra manao kory gny famakianao anazy. Dra namaly izy ho. Tiavany Jehova Zagnahary anao amin'ny fonao aby, amin'ny fagnahinao aby, amin'ny hery vatanao aby, vo gny vesivesinao aby. Dra tiavo koa gny havanao, dra ho gny vatanao. Dra ho Jesosy taminazy. Maro valy zakanao, ko dra atovo zay, dra ho velo kanao. Aizy seky tegna marignainy, dra ho izy tamy Jesosy. Iza seky gny havako. Dra namaly ndraiky Jesosy ho. Nisy lelahy raiky laha ta Jerosalema egny hagnazeriko agny, dra sinambotsy gny sovoky. Dra hinalony vo kinababony zera, dra fa ho nimaty izy vo nangany. Dra nisy pisoro no mba molalany eo, no nahita anazy ny fondaneo igny izy, dra nandrio savô. Dra ho zay koa gny levita raiky, no fanombeo, dra nandrio savô koa. Dra kasanisy avao koa Samarita raiky, nandeha laha taminombany agny, avy taminazy eo. No nahita anazy ny fondaneo igny izy, dra nifiraina anazy. Nagnatona anazy izy, dra namehy ferin'ny olon'igny, dra nasiany olifery. Zay vo natongony ambony biby fitikiran'igny egny, dra nindesiny ho amtragno famatagnam-bahiny ho le. Kaikin'igny amizao no fa holy izy, dra nomeny vola denaria ro gny tompony tragno famatagnam-bahiny igny. Vo zinakany ho, oleo tolo tihoky, fa dre hotrino gny laninao mihoasa antiky, dra ho voahiko no fa mipoly aho. Dra hoy Jesosy manao gny mpahay lily igny. Iza gny havan'olo azo ny sovokigny amin'izy telo lahy. Dra nizaka gny mpahay lily igny ho. Gny nagnolo anazy gny azara. Dra hoy Jesosy. Mandihana hanao, dra manova ho zay koa. No fa nandeha reo, dra nily samy tanàndraiky Jesosy. Dra nisy apela raiky atao ho Marta zay, napilisa anazy tragno. Nanandra vavy atao ho i Maria zay izy. Nitoby tagnilany gny fandiany Jesosy eo, dra niteno gny sosiny. Fa i Marta baliky amin'ny fikarakara. Avy izy dra nanao ho. Nao ro, da tsy mampagnahy anao, gn'angangandra vaviko anahy miasa reriky. Kobary hony izy hitahy anahy. Fa no namaly anazy Jesosy dra nanao ho. Marta, maro loatsy gny raha talianao, vo gny maparikariky anao. Izy amizao dra raha raika avao gny talia. Fa i Maria, dra gny raha farany soa sy halana aminazy ny finiliny. Toko fa 140. Nivavaky tagny raiky Jesosy, no fa niainy izy, dra ho gny mpianasiny raiky taminazy. Ampianaro mivavaky salana ampianarony zony gny mpianasiny koa zay ro. Ho izy tamindrilay reo. No mivavaky handrareo, dra ataovany zao ka? Dada, ho hamasigny agnaranao, ho avy gny fazakanao. Omeo sekafo sasanay isanandro zahay. Angao gny tahinay, ho nanganay aby koa gny tahiny ze nanao rasy anay. Voka manday anay amin'ny fagnatia hila. Dra ho Jesosy taminazy. Iza amindrareo manakava, no magnamindrareo agny hatikaliny izy ko hano aminazy ho, naora, apitosao vary 3 kapoaka heka. Fa ao gny havako laha tamin'ny nombany agny avy aminahy eo, fe tsy misy afahako anazy.
da hamaly koa seky gn'atragno ogny hô ka manakosiky anahy fa mihily gny tragno vo gny zanako koa miharo fandriana aminahy ato ko sy efako sasy ny hifoa hagnome anao ho zaho amindrareo kodre sy hifoa hagnome amin'ny fiharoany izy da ho nifoha avao hagnome ze taliany fa lako loa sy ny tarainy kodra ho zaho amindrareo mangataha handrareo da home mitaliava handrareo dra hahita mipepeha dra ho sokafy handrareo fa zeko mangataky ny mahazo zeko mitalia ny mahita zeko mipaipaiky ny ho sokafy fa iza amindrareo moa ra no angatahany zanany mofo ko vato homeny anazy no angatahany fia ko hagnome anazy raha ho solony fia no angatahany atoly ko hagnome anazy halafetoky handrareo rasy io zara mahafesy magnome raha soa ho ny zanandrareo somandriky ny raha andrareo andagnisagny fa homeny fagnahy masy zeko mangataka aminazy nandroaky helomoana koa Jesosy nofa niala gny helogny da lasandraha aby gn'olo fa nizaka gny moan'igny da ho gn'ilany gn'androahany helo drandriamena laibeny gny helo fa gn'ilany nisoka anazy kodra nangataky famera laha taminazy laha tandagnisagny fa Jesosy nahafesy gny vesivesindrilahireo da nanao taminazy ho foanaby zeko fazaka mialy tragno da ho rebaky gn'asavaregnany gny mialy tragno hevitsy manokory gny hampaharitsy gny fazakany satana no mialy tragno izy fa ho handrareo ndriamena gn'androahako gny helo fa no zaho mandroaky helo amin'ny fahefandriamena da amin'ny fahefan'iza koa seky gn'androahany zanandrareo anazy dra gny havandrareo avao gny hisara fa diso andrareo fa no gny heriny zagnahary gn'androahako gny helo da avy amindrareo ao vatany gny fazaka zagnahary no gny maherimbata miomana amin'ny feliany ko mifefy gny tragnony da sy hagnahy gny fanagnany fe no misy koa maherimbata mihoasa anazy ko mahavany anazy dra alany aby ze felia tamany dra ze azony rinava dra ho zarany ze sy magnomba anahy dra miala aminahy gny sy mandagno miaraka aminahy dra mapibo no miala laha tamign'olo gny helo dra miriorio erany tany sy misy rano mitalia tognotogno hitobia ko no fa sy mahita izy dra ho izy holy amin'ny tragno nelako ngandraikaho ko no avy eo izy mahita fa voafafa voahazary gny tragno dra mandeha izy dra minday fagnahy fito hafa rasy mihoasa anazy koa milisa ho aby izy dra mitoby ao amin'izay gn'olon'igny da rasy mihoasy gny teo nofa nisosa amizay Jesosy da nisy rakemba raiky tamin'olo maro ao nanao hô samba sy nitroky nivesasanao vo gny nono ninoanao fa Jesosy nanao hô dra izy zay fe gny miteny gny sosiny zagnahary vo gny miasy anazy gny sambasy loasy nobony lagnony eo gn'olo dra niroho Jesosy rasy daranaky tihoky mitalia fameranizy fe sy hisy famera homena anazy fa dra gny famera gn'amy zona avao fa ho any zona famera tamin'iny vita ko dra ho zay koa gn'amy zanak'olo amy ty taranaky ty ho hiray misanga amy ty taranaky ty ho gn'apela pazaka laha tasimo agny amy gn'andro fisara dra hanazy anazy fe laha taparatany agny izy hiteno hakatiany solomona izy amizao misy lahibe mihoasany solomona gneto hiray misangana amy ty taranaky ty ho amy gn'andro fisara gn'olo taninivy agny dra hanazy anazy fe misy loho izy tamin'ny toriany zona teny izy amizao misy lahibe mihoasany zona gneto sy misy olo mamelo ziro ko manitriky anazy agnaty lavaky izy gny sy zay hanaoby anazy agnaty sohoa fa hahinigny amy fitobian-jiro so ho hitany ze milisao gny mazava gny zirony gnay dra gny maso ko no soa gny masonao dra hazava aby gn'ainao fa no rasy izy dra gn'ainao aby gny mezy ko dra manova soa sy ho mezy gny mazava aminao ao amizay
no mazava aby gn'ainao ko tsy misy mezy dra hazava aby izy aby dra ho ziro miresy soa magnazava anao. Nobony sosy Jesosy da nisy fariseo nanozo anazy hikama aminazy ao. Da nilitsy izy da nitoby hikama. Nalasa gny fariseo gny nahita anazy sy nanasa fandramby heky vo nikama. Handrareo fariseo hanany zao? Ho Jesosy. Da manasa gny vohopinga vo gn'apondra fa gn'atindrareo ao feno halasy miharo siaky. Ko sy gny nagnamboasy gny vohon'igny avao koa gny nagnahy gn'atin'io ribe sagnagna. Fa ataovindrareo gny hagnome gny raha agnatiny ao gny raraky dra haliohondrareo aby gny raha. Fe lozandrareo fariseo fa manao mandoa gn'apahafolo gny solila miharo veromangitsy vo zay karazan'agnanaby ho Zagnahary handrareo. Fezy gny fisara vo gny famarigna miharo gny fitiavana Zagnahary sy ataondrareo ino. Taho gny ho nataondrareo fesy ho nangandrareo koa raho. Lozandrareo fa lako loatsy gny fitiavandrareo fariseo gny mitoby aloha agny no fa atragno fiangonanao vo gny ho salaman'olo abeza regny. Lozandrareo fa handrareo dra ho amonoky sy hita ko sy fesin'olo magnisaky anazy. Nao ra papagnanazy raha. Gny mpahailily raiky namaly anazy. Zo sosinao zahoany rako fantasaha barakanay koa. Lozandrareo pahailily koa. Ho Jesosy. Fa gn'eta saro sindesy apodesindrareo olo. Izy amizao drenga nakakikindrareo sy apetakindrareo aminazy. Lozandrareo fa magnahy fandavegna ho any pahafedra handrareo. Izy amizao ko gny razandrareo avao gny namono anazy. Dra vavolombelo handrareo vo dra magneky gn'asandroazandrareo. Fa izy gny namono anazy fa handrareo nagnamboasy gny fandavegna anazy. Izay avao izy nagnambarany hakatian Zagnahary io ho handefa apostoly vo pahafedra magnaminazy agna. Ko gn'ilany ho vonony, gn'ilany ho hakegniny. Amizay, dra ty taranaky ty ho gny pahany gny liony pahafedra lasakaby zay. Namototsy amin'ny napisy gny tany. Dra laha tamin'ny liony Abela, hatramy liony Zakaria vinono tategnategnany gn'alitara vo gn'efitsy masy. Ambarako amindrareo dramy gny mary fa hipaky amy ty taranaky ty hoky zay. Lozandrareo pahailily fa nalandrareo gny lakile manokaky gn'olo hilisa amin'ny fahalala. Handrareo zio sy militsy zite hilisa koa bakafindrareo. No fa niala teo Jesosy mosa gny mpanorasy lily vo gny fariseo da nanery miharo nagnadihady anazy raha maro. Da nagnapokony anazy ry lehereo vo hamandriky anazy amin'ny sosiny. Toko 12. Tamizay no fanivory gn'olo maro sy hita iaky, dra nifanisisy, da nisosy tamin'ny mpianasy heky Jesosy ho. Manova soa handrareo sy ho azo gny safilevirany fariseo, da gny hasoa magnatriky. Fa sy misy ze nafiny sy haboaky, vo ze tako sy ho fesy. Ko no ino zakandrareo amin'ny mezinao, da ho re amin'ny mazava eo. Ko ze bisibisindrareo atragno ao, da ho koihy. Dra zakako amindrareo havako ho, ka matahotsy ze mahay mamono andrareo, fa no fafaky zay, dra sy hainy sasiky gny mihoasan'io. Fa horohonoko amindrareo ze hatahorandrareo. Matahora ze tompondily hagnary amin'ny helo agny no fa vinonony. Ho zaho amindrareo, matahora anazy. Gny viliny titin'io moako sy 5 ariary, fe sy misy hatao hadigno dre raiky reo agnatrefany Zagnahary eo. Fa dre gny volondohandrareo da voa ikaby. Ka matahotsy fa mihoasy gny tity maro handrareo. Zakako amindrareo, fa no iza magneky anahy agnatrefany gn'olo, dra hekeny zanak'olona koa izy agnatrefany gn'azely Zagnahary eo. Fa ze manda anahy agnatrefany gn'olona eo, dra ho lagno kokoa izy no agnatrefany gn'azely Zagnahary eo. Fa no iza hanao zaka hanohisy gny zanak'olo, da bo mahazo fandafera. Fa ze magnopa gny fagnahy masy, da sy ho foregna. Dre no minday andrareo ho amin'ny tragno fengona, vo gny panapaky miharo mpandily izy, da ka marikariky ze havalindrareo, vo ze ho zakandrareo.
fa hampianary ny fagnahy masina vo ze tazo ho zaka andrareo am'izay fotoan'izay. Da nisy olo ndraiky laha tamin'ny maro ao nanao tami Jesosy ho. Nao ro rapapanganas. Ruho nung rahalahiku bay zaraluva aminah. Vera lava manaira na ye. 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 Fa ho izy taminazy. Nao rahabe, iza nanendry anahy ho pisara vo ho pizara amindrareo ao. Dra ho izy tamign'olo. Manao voasoa sahaly ny handrareo, vo mirova gn'aindrareo sy ho azo ny hatia raha, fa sy mianky na migny hamaro ny raha anagna ny gn'ain'olo. Tia nanao fagnohara taminazy Jesosy nanao ho. Nahavokasy be ny tany lehilahy raiky mpagnarivo. Dra nivesivesy tatrony ao izy ho. Ino se raha gny hahiko, zaho sy manatragnambo hagnisiako gny vokaso. Dra hoy izy ho, eka, zao gny hatoko. Ribahiko agny tragnamboko taloha egny, dra hagnamboasy lahibe mihoasany gn'aho. Alagniko ao aby amizay siky gny variko vo gny fanagnako aby. Dra ho zaho manao gny fagnahiko, ho, manavarabe voalagno ho migny tao maro hanao. Dra soa siky zay. Dra humana, minuma vo miravoa. Fedra hong Zagnahary manao anazy. Mola, no maty androany hariva hanao ko honizo uvara na launau. Dra ho zay gny mahazo ze miharo honazy vo fagnamy Zagnahary agny sy anagnany. Dra ho Jesosy tampianasiny. No ngamizay izy, da zakako amindrareo ho, kamarikariky ng'amignaindrareo, ze ho handrareo. Ngami gny vatandrareo vo ze hisikinandrareo. Fa ambony gnay dreo gny hany. Gny vata sy mihoasy gny fisikina. Ba atio moa gny koaky. Sy mamafy vo sy mitataky. Sy mana sihimbary vo tragnambo hangazà. Feny vilominy Zagnahary avao. Somandriky handrareo mihoasy lavitsy gny voro. Iza amindrareo ao gny mahay magnova dre kelikeliky avao gn'andro iegnany. Dre handrareo marikarikio. Gny farany kely kazara sy haindrareo ko ino maparikariky andreo gn'amigny sisa tavela. Ba atio moa gny fisiriany tatamo. Sy miasa no sy mamoly. Feny dra rohoniko amindrareo fa dre solomona tamin'ny voninahitsiny aby sy banisiky manao amigny raiky aminazy. Ay gny zeky agnahisagna androany horoana vo gny kaiky bo ampisikiny Zagnahary manao zay. Somandriky handrareo rikely fantokisa. Drakabalike amizay ho handrareo, vo gny hinomindrareo handrareo, vo kamarikariky. Fa fatrapitalia ze raha aby ze hong ze tilisa am ty tany tikaby. Fa gny randrareo, dra fa mahafesy fa tazohondrareo ze raha zay. Feny, kofagno heky ny fazaka Zagnahary, fa hatovahondrareo ze raha aby ze hoky.
ka mataho siry agnondry visy fa sitrapondra andrareo ny hagnome andrareo ny fanjakany. Avaroto ny varandrareo da magnahiva fiforegna. Magnahiva sandrifombola sombia ho voroky handrareo, da vara sombia ho lany andagnisagny, sy azo mpangalasy zay vo sy misy akalalau hisola. Fa zeko itobia ny varandrareo da ho agny koa ny fondrareo. Araheto ny zirondrareo da fatraro ny sikindahy, soa no manahaky gn'olo mandigny tompotragno mamozy akasy handrareo, ko no avy izy mipaipaiky da sokafiny malaky. Sambasy ze mpanompo ho hita ny tompony miamby no avy izy. Zakako amindrareo dramigny mary, fa hisikiny izy, da hanoby anazy hisekafo, da ho avy izy hikarakara anazy. Dre no avy sasakaly, dre magneno koa gnahaviany, ko mahita sahala amizay, da tretriky ro mpanompo reo. Zao gny fataro, no hinarahara ny tompotragno hiaviany mpangalasy, da ho niambiny izy fa sy hangano ho vaky gny tragnony. Ko dra miomana koa andrareo fa ho avy gny zanak'olo amin'ny fotoa sy harahara andrareo. Jahoy Petera. Nao ro, honay avao agnahivanao ze fagnohara Zehova moa honing'olo naby. Jahoy Jesosy. Iza ra gny piasa katy vo azo atoky, ho tandreny gny tompony hifegny mpanompony vo hagnome anazy azara hany amin'ny fotoa. Samba sy gny mpanompo hitany tompony manao zay no avy izy. Zakako amindrareo dramigny mary, fa ho tandreny hanapaky ny varany aby izy. Fa no mpanompo gny vesivesa trony ao ho, bo sy etony tany gny tompoko vo ho avy. Darinokany ze raby gny piasany no gny lelahy no gn'apela, vo ny hinany izy miharonino dramamo. Da ho avy amign'andro sy harahara gny lahibeno mpanompo, vo aminy lera sy fesy. Da ho kabobohiny izy, vo homeny azara aminy sy azo atokagny. Fa gny mpanompo mahafesy gny sitrapony tompony avao, fesy mioma vo sy magnahy gny sitrapony, da ho besa azy. Fa zesy nahafesa koa, ko magnahy gny raha tazohany ze raha anazy, da ho kelisazy. Fa ze nome be, da be koa gny hotaliana aminazy. Fa ze napagnaza be, da be koa gny hadignina aminazy. Avy hanorakafo ambony tany etika aho, ko dra amoroko vatany izy hiresy lavagnandro kavo. Manabatisa hangaiva batisa anahy aho, fiseha manao kory gny mahazo anahy para-peviany zay. Atondrareo fa avy hagnome fihavanana ambony tany etika hoe, ho toho amindrareo, fa fampisaraha. Fa mamototsy amizao, gn'olo 5 atragno, drasy hiray hevitsy, gny 3 hanohisy gny rarô, gny rarô hanohisy gny 3. Sy mitovy hevitsy izy morofoko, ko gny rany hanohisy gny zanadahiny, gny zanadahiny hanohisy gny rany. Gny reniny hanohisy gny zanakapelany, gny zanakapelany hanohisy gny reniny. Gny rafozany apela hanohisy gny vinatony apela, gny vinatony apela hanohisy gny rafozany apela. Jahoy Jesosy tamign'olo. No mahita raho midosona handrefanagny handrareo, dra andronigna avao da ho handrareo, ho lasaky gn'andro, dra lasaky vatany. Fa no tratro gn'andro, da ho handrareo, hafana zao androno, da mafana vatany gn'andro. Handrareo soa magnatriky, mamatatsy gny tarehiny gny tany vo gny lagnitsy haindrareo. Fa ino koa gny sy ahezandrareo mamatatsy zao andro hanany zao. Nagnino raha handrareo da sy ba mahafesy misara gn'aindrareo amigny marinio. Fa no mindray lia amigny mananaly aminao hanao, hagna amigny mpandily, no bo andalanagny handrareo, dra atovo gny efanao aminazy. Sy mba no hoentiny amigny pisara avao hanao. Dra gny pisara hanolosanao amigny mpamaosy, vo gny mpamaosy hampikorobokanao atragnomezy. Zakako aminao fa sy ho afaky lahatao hanao para-pandoavanao gny gorosoy. Toko 7:10. Janisy nagnambara tam Jesosy tam ze andro zay, gny raha nahazo gn'ilany amy Galiana, fa nahariny Pilato tamy sorona iny gny liony. Dra hoy Jesosy namaly anazy ho, atondrareo da ze olo ze ho aby avao ra gny betay na Galily agny,
ka no zony ze raha zehoky izy. Ho toho amindrareo. Fa no handrareo gny sy mesesy, dra hanao zay koa gny fifonirandrareo aby. Moa ataondrareo betahy mihoasy gn'olona Jerosalema ao aby gn'olo 70 ny hotragna loha tragno abo fitalakesan-davy ta Siloama ao maty aby io. Sy zay, ho toho amindrareo. Fa no handrareo gny sy mesesy, dra hanao zay koa gny fifonirandrareo aby. Jananao ty fagnoara ty hoky izy ho. Nisy olo namboly ledisy tamin'ny taviny eo. Dra tegna izy nitalia tegnany fe sy nahita. Kodra ho izy tampiasa gny tavinigny. Hitanao ledisy ty ho. Fa 3 taona ho zay nagneto fe sy hitako gny tegnany. Firaoagny io fa misolatany. Fa nizaka aminazy mpiasa egny nanao ho. Angao heky roho ragnandria. Fa boho haliko gny mamario ny fotony am ty taon ty ho fa hasiako hapy. Vasy mba hisy tegnany avao izy. Fa ho tavena avao izy no bosy mamoa. Dra nampianasy tatragno fiangona raiky Jesosy tamin'ny andro masy. Dra teo nisy apela ny nanana fagnahy mahaosa tagnatin'ny 12 tao. Dra fa voka avao fa sy nahasangana sasy. No fa naheno anazy Jesosy, dra nitoka anazy. Dra ho izy taminazy. Velo namigny haosanao hanao rapela. Dra nanoby gny fandrambiny taminazy izy. Dreko sitraha maso ny piriky dra niozo gny apela egny vo nagnome laza gny Zagnahary. Dra mosa gny mpandily gny tragno fiangonan'igny ao fa namelon'olo tamin'ny andro masiny Jesosy. Dra nizaka tamin'olo nanao ho. Eninandro gn'azo agnahiandraha. Amizay gn'andihanareo atiky ho volomy fa sy amin'ny andro masy. Dra ho Jesosy namaly anazy. Risoa magnatriky. Izy amindrareo gny sy mamavatsy gn'agnombiny vo gny borikiny hiala lahatanjolokao hapindrano anazy amin'ny andro masy. Ko ty apela zanaky Abrahama vinahosy gny Satana 70 tao ty ho, dra sy basoa ho hahana avao dre amin'ny andro masy. Dra megnamegna saby zay nagnolana anazy, no fa nisosany zay Jesosy. Fa gn'olonaby ravo amin'ny raha malaza aby nahiny. Dra hoy Jesosy. Ho ino fa zaka Zagnahary, dra ino gn'agnoharako anazy. Sahala gny voahazo izy, nalan'olo dra namboleny tatanimboliny ao. Dra nisiry nazary hazo be. Dra avy aby gny voro nitoby amin'ny tarazagnony. Dra ino koa? Ho Jesosy. Gny hagnoharako fa zaka Zagnahary. Sahala gny safy levira nalany gn'apela raiky izy. Naharo ny bombary 3 kapoaky. Pahatambory gny safy levire gn'anazy aby. Dra nandeha nitety tanà miharo nampianasy Jesosy, vo nigena avao hagna Jerosalema agny. Dra ho gny raiky taminazy. Visy avao rô gn'olomba. Dra ho izy tamin'olo. Mizazegna handrareo hily samy vatrangaratery. Fa no ho zaho amindrareo. Maro gny mitalia hily sagny, fesy ho afaky. No fa miozo gny tompotragno, ko magnily vatrangara, dra hipaipaiky handrareo misanga nambo ho tragno ao manao ho. Sokafo zahay roho. Ko dra hamaly andrareo izy hanao ho. Sy feso handrareo no lahateza. Amizay seky handrareo dra hanao ho. Nagnoloananao teo gny hinananay vo gny nomanay. Dra bo hanao avao koa gny nampianasy tandalambenay egny. Fa hizaka izy ho. Sy feso handrareo no lahateza. Dra melanay handrareo fa olondrasy. Hisy fikitrohambaza vo fitomagnia gn'agny no fa mahita ni Abrahama, vo Isaka, vo Jakoba miharo gny pahafedra haby amy fazaka Zagnahary eo handrareo. Fa gny vatandrareo dra havy kambalikagny. Gny lahatesignana, gny lahatahandrefa, gny lahatavarasy, vo lahatasimo, dra ho avy hitoboky hihina amy fazaka Zagnahary eo. Dra indro gny farany hazary voalohany, dra gny voalohany koa hazary farany. Nagnamy Jesosy eo gny fariseo ilany tam'izay fotoany zay, dra nanao ho. Milasy teo hanao, da mandihana agny, fa te hamonanao Heroda. Fa ho izy. Mandihana, zakao amizao fosa zaho ao. Fa eto hondroany vo gny kaiky, mandroaky gny helo vo mamelo. Fa gny herony dra vita gn'aminahy. Feny, sy mahay sy handeha heky zaho androany vo gny kaiky amy kerony. Fa gny pahafedraha
sy vonony se Jerosalema agny avao. Ry Jerosalema, hanao namono mpahafedraha vo ny torabato ze nirahy naminao agny io. Impiry aho gny te hagnotro gny zanakao ho gny reny akoho magnotro nanaky, fe handrareo sy mety. Hangaho andrareo gny tragnondrareo. Da zakako amndrareo, para-pizakandrareo hanao ho loniky ho taky ze avy amagnaran-Jagnahary, dra sy ahita nahasasy andrareo. Toko 510. No nily sy sakafo tatragnony oloholo raiky amin'ny fariseo Jesosy tamin'andro masy, da nisoka anazy lahireo. Da nisy olo raiky ahina rety sesirano tagnoloany eo. No fanamaly Jesosy da nagnotany tamin'ny pahailily vo gny fariseo igny ho, mba mety avao raha gny magnoly amin'andro masy moa akory? Da gino avao lahireo. Da sinapany Jesosy gny marary igny da velo vo nalefany handeha. Da ho izy tamy lahireo, izy amndrareo se raha gny mana no agnomby no boriky lasaky agnaty lohavovo ko sy hampiakasa anazy dre amin'andro masy. Fe sy nahafamaly am'ze raha zay izy. Nanao fagnohara tam'ze natao zao Jesosy no fa naheno anazy ny filitognotogno aloha agny, da nanao taminazy ho. No misy malakanao ho amin'ny fagnakaram-baly agny, dra mandehana feny ka mitoby alohegny fa mitobia afara tiky, vasy bahisy olo natao zao mihoasanao koa gn'eo. No avy gny nanao zao andrareo rolahy igny, dra hizaka aminao ho, omeo fitobiana alohegny olo ny ho, dra homegna sy hanao vo hiova magnafara agny. Ko no misy manao zao anao, mandihana fe mitobia afara tiky avao. Ko no avy nanao zao anao igny, dra hizaka aminao ho, membesara magnalohaloha itaho roho, dra hahazo laza agnoloan'ny olo mindray misakafo aminao aby hanao. Fa zeko magnambony tegna hazesy, da ze magnambany tegna hasondrosy. Dra ho Jesosy nanao zao anazy igny. No fa manao zao olo hihina no etoandro no hariva hanao, dra sy gny ragnisao avao vo gny raha lahinao, miharo gny havanao vo gny manandraha atanana avao gn'ataonao zao. Fa hanao zao anao koa izy dra ho vita vality gny nahinao. Fa no hanao zao olo hihina hanao, dra gny raraky, gny manakandra, gny kepiky, vo gny poaky gn'ataovinao zao. Dra ho sambatsy hanao fa sy hisy hamalihany izy, fa ho valiana avao hanao amy fisanganany gny maty. Fa gny raiky niharo nitoby nihina teo no nahare, da nanao aminazy ho, sambatsy zay hinakany amy fazakazagnahary ao. Da ho Jesosy taminazy, nisy olo raiky nanao ahandro be dra nanao zao olo maro. Tamy fotoa fisakafoa, dra nagniraky mpiasany izy hizaka ze natao zao ho, mandrosoa sika riaha. Samby ny ray hevisaby izy dra nanao felasy igny. Dra ho gny vonalomany, fa nivily tany aho ko sy hoagny fa hisiliky anazy. Azafady toio gny fandagnako. Dra ho koa gny raiky, azafady aminao fa nivily agnomby 10 aho ko handeha hamesa anazy heky. Azafady toio gny fandagnako. Dra ho zay avao koa gny raiky, fa nagnakasy valy aho ko sy mahafaky agny. No fa niavy gny mpanompo igny, dra nagnambara tamin'ny tompony. Mosany gny tompotragno igny, dra nanao tamin'ny mpanompony igny ho, mandehana malaky ho agnarabe igny, vo andala ziriky atanana eto, dra apiliro gny raraky, gny manakandra, gny poaky, vo gny kepiky. Dra ho gny mpanompo igny, tompoko, dra bo sy feno avao gny tragno drefa nahy ze nandilianao. Dra ho gny tompotragno igny tamin'ny mpanompony, mandehana agnarabe igny vo amoromboly agny dra tareo gn'olo hilisy so ho feno gny tragnoko. Zakako amindrareo, sy hisy hagnandra amoahandroko dre raiky amze natoko zao. Da nisy olo maro nagnoriky an Jesosy, nitoloky izy dra nanao ho, no misy olo magnoriky anahy, no sy malainy gny rany, gny reniny, gny valiny, gny zanany,
Gny raha lahiny, gn'anakaviny, vo gn'ainy koa, da sy azo atao ho mpianaso izy. No iza, no sy minday gny hazo fampizalia, vo sy magnoriky anahy, da sy azo atao ho mpianaso izy. Fa iza amindrareo moa, no te hagnahy tragno avo talaky asan-davitsy, ko sy hitao beheky, hihevitsy ze ho lany, no misy hahavitany anazy, no sy misy. Fe no manomboka avao izy, ko sy mahavita, dra hizaka anazy ze mahita, dra hanoho, nagnahy tragno olo ni ho, fe sy nahavita. Iza gny mpanjaka handeha hialy amy mpanjaka hafa, no sy mitô beheky, vo hitalia hevitsy, no mahay mandrebaky, amy gny minday roaly, amy gny ray alinizy, no sy mahay. Fe, no sy zay, fa no bolavise gny mpanjaka raiky igny, dra hampinday zaka izy, vo hangataky fihavana. Dra sahala amizay aby koa handrareo, ze sy mahafo ze anagnandrareo aby, da sy azo atao ho mpianaso. Gny sira dra soa, fe no bosa izy, ino koa gny bo hahasira anazy. Izy sy mahasoa gny tany koa, sy mahasoa gny roroky, fa harian'olon izy. Ze manasofo hitenoa, da basoa hiteno avao. Toko fa 10. Gny pitaky vilindoha aby vo gny mpagnahy rasy nagnato hiteno an Jesosy. Nirimorimo aby koa gny fariseo vo gny mpanorasy lily dra nanoho. Mandray gny mpagnahy rasy vo miharo homana aminazy avao lay ty ho. Da nagnahy fagnohara taminazy amizao Jesosy ho. Iza amindrareo raha mananangondry zato fe levo gny raiky, ko sy hagnanga gny 7 agnahisagny, ko handeha hitalia gny raiky igny parapahitany anazy. No fahitany amizao izy, dra ataony tongoa soroky, dra ravo izy. No favy atragno agny izy, dra ataony zao aby gny havany, vo gny mpiharo tanàna aminazy. Dra ho izy seky ho, malaky andrareo hiray miravo aminahy, fa hitako gn'agnondroko levon'igny. Ambarako amindrareo, fa ravo ho zay koa gn'andagnisagny, no misy olondrasy raiky misoloho, dre eo 770 mary, ko sy misy isolohoany. Aiza raha gn'apela manavola vy 10, ko levo gny raiky aminazy, ko sy hamelo ziro vo hamafatragno, hikofana anazy, parapahitany anazy. No fahitany izy, dra avoriny aby gn'apela havany, vo gny miharo aminazy, dra ataony ho, hitako zalahy gny volako levon'igny, ko malaky lahatao andrareo, hindray ravo aminahy. Rohoniko amindrareo, fa dra misy haravoa ho an'izay koa, gn'agnoloany gn'azely Zagnahary eo, no misy mpanao rasy raiky misoloho. Dra ho Jesosy, nisy lelahy raiky nanazanadahy rolahy. Ho gny zain'olo tamindrany. Omeo anahy dadara gn'azara fanagna tazoho anahy. Dra zinarandrany taminazy rolahy amizao gny fanagnany. Tafara tato amizao, nahoro gny zain'olo naby fanagnany, dra nandeha tany lavisagny izy, vo nandany fanagnany tamin'ny fiveloman-drasy tagny. Kono fa lany aby fanagnany, dra nisy mosarybe amizao tamizao tany zao agny, dra nazary raraky izy. Nandeha izy, dra nitoby tamin'ny tompotany raiky tamin'ny tany io agny. Dra nirahiny ho gn'ahisagny izy hiara-dambo. Voankazo vohalon-dambo avao gny tiany hazezina troky, sy paky izy sy nanakagnome hany. Izy nifanipoly amizay gny vesivesiny, dra ho izy. Sy efa gn'olo karamandrako manakany, dra doana avao zay agny. Zaho maty mosary aty ho. Handeha aho holy amindrako agny, dra izao gn'ahatoko aminazy. Dada, ota tamy Zagnahary vo taminao aho, ko sy tazoanahy sasiky gny hatao zanakao. Fa hataovy mindray amin'ny raiky amompiasa karamanao aho. Dra niongaky izy nagnamindrany agny. Bolavisegna avao izy, dra fatalakindrany. Nifuraina anazy loatsy rany, dra nilomay hagnatona anazy, dra nametrika anazy amin'ny vozony, vo nioroka anazy. Dra ho gny zanak'olo tamindrany. Zaho dada toko dra fa ota tamin'ny Zagnahary vo taminao, ko sy tazoanahy sasiky gny hatao ho zanakao. Fa ho rany tamy piasany ho
alao lahatao malaky gn'akazo faran'izay soa ampikazoana azy. Asio banga gny tagnany, dra asio kapa koa gny tombony. Dra indeso lahatao koa ze vondraky amomota ao dra vonoy. Dra andao sika hiravo vo hihina. Fa ty zanako ty hô, dra fa maty fe velondraiky. Dra fa levo fe hitandraiky. Dra ni ravo isy. Ny zanadahy voalohany amin'io tagnahisagny. Kono fa tambory tanàna eo izy amin'ny foliany lahatagny, dra nahare raha magneno vo sindaky. Dra nitoka piasa raiky izy nagnotaniany gn'atony zo raha zao ao. Dra ho mpiasa igny taminazy. Avy eo raha lahinao, dra namono mota vondraky rahanao fa tafapoly soa misara ao izy. Mosan'io zy dra sy nety nilisy. Fe nizoso rany dra nanambitamby anazy hilisy. No namaly izy dra nanao tamindrany hô. Haela zay nanompoako anao teto zay, dra bo sy nandika gny lilinao indraiky aho. Fe dreza nakosy raiky sy nomenao anahy ba hiravoako miharo amin'ny havako. Izy no sindraiky avo o zanadahinao nandany fanagnanao tamin'ny gn'apela sy vagno hô, dra agnomby vondraky gny vinononao honazy. Dra ho rano taminazy. Nao zanako, hanao ratoko aminahy hetoko asany vô. Ko ze fanagnako dra anao aby. Ko dra soa hagnahiva fety vo firavoravoa. Fa o zay lahinao hô, toko fa maty fe velondraiky. Fa levo fe hitandraiky. Toko fa 40. Dra ho koa Jesosy tamin'ny mpianatsy. Nisy olo ndraiky mpagnarivo, nanapiamby ny varany. Dra nisy olo nanisiky tamin'ny tompony fa mandany ny varany rahabe io. Dra napangalano zalahy io, dra ho izy taminazy hô, akora zo faharagisako anao zao. Ambarao aminahy ny fomba nembenanao ny varako, fa sy mahazo manakosokosiky ny varako sasy hanao. Dra nivesivesy apony ao rapiambimbara hô, ino sekria gny hahiko, zaho farinoaky ny tompoko sy anakosiky ny varany sasy. Zaho sy mahefa miasa tany, ny mangataky mahamegna-sanahy. Soba misy hagnamsanahy no fa voaroaka aho, dra zao gny hahiko. Dra tinokany kiraikiraiky ze nanagnany tompony tosa hagnaminazy ao. Dra ho izy tamin'ny voalohany, hotrino gny tosany tompoko aminao? Menaky zato barika ho izy. Dra ho gny mpiasa egny taminazy, mitobia malaky hanao, takaro taratasinao, dra 50 avao gny sorato. Dra ho izy tamin'ny raika koa, hotrino koa gny tosany tompoko aminao? Vary 100 ho izy. Takaro taratasinao ty hô, dra 80 gny sorato. Naniriry gny mpiasa sy marini gny tompony, fa manakevitsy izy. Fa gny sy mivavaky, dra mbony fahiliza amin'ny samby raiky ho gny zanaky gny mazava. Dra ho zaho amindrareo, anagnohava o vara-pamitako sodre no lany izy, dra hanakagnamitsy ho amin'ny fiegna sy mety tapotsy andrareo. Gn'atokisa amin'ny farany kiliky, dra atokisana koa amin'ny be. Dra ze sy marina amin'ny farany kiliky, dra sy marina koa amin'ny be. Gny vara ambiona voza raha sy atokisana andrareo, iza gny hatoky andrareo amin'ny vara vatany tokoa. Dra iza hagnome ze tazo hondrareo, no sy atokisana amin'an'olo handrareo. Sy misy olo mahay manompo toporo, fa gny raika aminazy ho halany, gny raiko tiany. Gny raika aminazy handitihany, gny raiko sipahiny. Sy mahay manompo gny Zagnahary vo gny vara handrareo. Ay gny fariseo rasy atia vola gny nahariany zao aby, dra namezaky an Jesosy. Dra hoy Jesosy taminazy, handrareo manao rorosy gn'aindrareo no miatrik'olo. Feny fesin'ny Zagnahary gny fondrareo. Fa ze raha ataony gn'olo hombony, dra raha fahatany amin'ny Zagnahary. Gny lily vo gny pahafedra, dra hatramy zony mpagnahy batisa. Laha teo gny fagnambara gny talily soa, mifosy gny fazaka Zagnahary, dra mifanisy ze miliseo. Bohomora gny foagnany lagnitsy vo gny tany, ho gny foagnany zanasora sy raiky amin'ny lily.
Zay magnati baly, vo magnakasy hafa, da sy vagno. Vo gny magnakasapela, fa naterim-baly, da sy vagnona koa. Nisy lelahy raiky pagnarivo, dra akazondrondria sy bahasoandraha gny nisikinany. Vo dra sy hainy sasy gny manao sitrapo amin'ny raha soasoa isanandro. Dra nisy olo ndraika koa mizaly mahaforay feno ba, atao ho Lazarosy na Toby tagnilany varakasany eo. Niria gny lasadasaky laha tamin'ny latabasy gny pagnarivony izy ho haniny. Fe dra gn'amboavao gny avy ny leladelasy gny bany. Maty gn'olo nizaly igny, dra nety gn'azely na gn'amgnaragna ny Abrahama agny. Dra maty koa gny pagnarivony, dra nalevy. Ainao fa nizaly tagny fiegna sy hitao izy, ko nagnety nagnakaboa, dra nahatalaka ny Abrahama lavisegny, vo i Lazarosy tagnaragnany eo. Dra nitoky ezy nanao ho, Abrahama rako, mba foregnonao aho, fa mangiry firy loasy ngaiko amy ty lelanafo ty ho ato. Ko ba iraho lahatagny Lazarosy, dregny rambotagnany avao gn'aseny andrano, so balende zo tarafeoko zaho. Fa hoy Abrahama, vasivaseo roanaky, fa nahavita gny sitraponao tamin'ny raha soa hanao bonivelo, fa i Lazarosy nangenge. Samba satiky izy hanany zao, fa hanao koa gny mizaly. Bolako sy zao aby eza, misy hihy mangeokeoky magnefsasika, so gny lahatetiky sy Isaka amindrareo egny, gny lahategny koa sy Isaka etiky. Dra ho izy, ay mangataka aminao aseky zaho rako, ba iraho magnamigny tragnondrahako agny Lazarosy, ba hapiomana anazy fa bo agny raha lahiko 10, so sy ho azony ty fizalia ty hoko ko ezy. Fa hoy Abrahama taminazy, manana Mosesy miharo mpahafedraha ezy, agny izy hiteno anazy. Fe dra ho izy, katao zao Abrahama rako, hisolohan'izy roho no misy miala laha tamin'ny maty magnaminazy agny. Fa hoy Abrahama taminazy, no sy magneky any Mosesy vo gny mpahafedraha ezy, dre no misy eza misanga laha tamin'ny maty, dra sy hekeny. Toko fahafitombin'ny folo. Ho Jesosy tamin'ny mpianasiny. Sy mahay sy ho avy gny raha haotagn'olo, fe dra alohan'izay mahavy an'izay. Dra sitran'izy angala vato lahibe afehy amin'ny vozony, vo adagy bokandriakagny. Ho izy hahaota gny raika amy madisikio. Mitova soa handrareo, no ota aminao gny havanao, dra toro izy. Fe no misoloho izy, dra kamitana-po. Ko dre ota aminao impito izy amy gn'andro raiky, ko misoloho aminao impito koa, ho misoloho aho ra, dra ekeo. Dra hon apostoly tamy Jesosy. Apitomboy ro gny fatokianay. Dra hon gny tompo. Dre kelikeliky ho voahazo avao fatokisa anagnandrareo, dra azondrareo zaka ho sandro hihoky ho mombotasy teo fa hambolen'andriakagny, dra sy mangolinandrareo o. Iza amindrareo no manapiasa miasa tany, vo pagnagnomby, no lasy tagnahisagny izy hanao aminazy ho malaky laha tao hihina. Toko hanao aminazy ho ahivo gn'ahandroko, dra hovao ankanjonao no fa mikarakara anahy misakafo hanao. Vita aby zay vo misakafoa hanao. Dre izy ko nisaosy gny piasa ny karakara anazy igny, dra ho zay vo koa handrareo. No fa vita gny napagnahivinandrareo, dra zao gn'atovo. Toko piasa sy dra manao korolosy zahay io, fa zeta zo ho vitanay avao gny nataonay. No nandeha ho Jerusalema agny Jesosy, dra nombamy gny Efesy Samaria vo i Galilea. No fa nilitsy tatanà ndraiky Jesosy, dra nifankatozy tamin'olo 10 lahy nahiko lodrasy nisanga lavisegny. Dra nitoka anazy fatrasy lahireo ho, Jesosy mandafery aminay. Heny Jesosy amizao izy, dra nataony ho, mandehana miboaky amy mpisoronagny. No fa nandeha izy, dra velo tandalany. Aigny raiky tamindrelereo no fa nahita izy fa velo, dra nihery nagnome lazagny-Zagnahary tamin'ny femahery, vo nikoky tamin'ny fandiany Jesosy dra nisaosa anazy. Samaritano lahy io. Dra namaly Jesosy ho, sy fa velon'aby moa raha izy 10 lahy io ko nagneza gny sivy.
Nagnino izy dra sy banisy ny hery hagnome voninahitsy ny Zagnahary io no sy ty olo-kafa ty hoka avao? Dra ho izy tamin'ny Samaritany egny. Miozona dra mandihana fa gny fatokianao ny nahalombanao. Ny fanagnotanian'ny fariseo gn'andro hevian'ny fazaka Zagnahary Jesosy da namaly ho. Sy miboaboaky fazaka Zagnahary. Kung'olo sy hanao hô, eta hô, ery hô. Fa gny fazaka Zagnahary dra agnatindrareo ao. Dra ho Jesosy tamin'ny mpianasy. Ho avy gn'andro tiandrareo hahita gny raika amin'ny andro ny zanak'olo, fe sy ho hitandrareo. Hizaka amindrareo gn'olo hô, dihôkegny, ty hôke tiky. Fe ka mandeha andrareo voka magnoriky anazy. Fa dra ho hela sy misobaky andagnisegny, dra mapazava anazy laha tamin'ny farany hatramin'ny farany. Dra ho zay koa gny zanak'olo amin'ny androny. Fa sy maintsy mizaly heky izy vo hakaninty taranaky ty hô. Dra hisy hô tamin'ny andro nonoa koa gn'androny zanak'olo. Nihinan izy, ninon izy, nagnakasy izy, nakarin izy para-piavian'ny andro ny lirany noa tagnatiny sambo fiara ao. Dra avy ny safodrano namono sanazy aby. Dra hô tamin'ny andro ny Lota koa. Nihinan izy, ninon izy, nivily izy, nivarosy izy, namboly izy, nagnahitragno izy. Fa tamin'ny andro nelany Lota lata Sodoma ao, dra nisy afo vosolo farany rehesy lasaky laha tandagnisagny nanampy sanazy aby. Dra hanahaka an'izay koa gn'amign'andro hiboahany zanak'olo. Gn'entana tragno ao sy halany ze atafitragno agny am'izay andro zay. Hô zao, gn'agnahisagny sy hery halaky gny fanangà. Sarovy gny valiny Lota. Dreiza amy talia handomba gn'ainy dra hahalevona anazy. Fe dreiza gny halevony gn'ainy dra haharo anazy. Zakako amindrareo fa am'izay hariva ze hô, hisy ro lahy miharo fandria. Gny raiky halà fa gny raiky hangà. Hisy apelarô miharo lisa. Gny raiky halà fa gny raiky hangà. Hisy ro lahy agnahisagny. Gny raiky halà, gny raiky hangà. Dra namaly gny mpianasy nanao hô. Eza gny banzay ro. Dra ho Jesosy. Ze misy gny faty, gny voriany voromahery. Toko 7. Dra niroho fagnohara tamin'ny mpianasy Jesosy, fa soa gny mivavaky matetiky ko sy vezaky. Dra nanao hô. Tamin'ny tanà raiky ao, dra nisy pisara sy matahosy Zagnahary zay. Vosy ba megnasy masonolo. Dra nisy pinday vatana koa tamo tanany io ao, nagnaminazy eo matetiky. Dra nanao hô. Omeo to amin'olo mananaly aminahy igny aho. Dra sy nagnona heky izy. Feno fandraindraikagny dra ho izy. Dre sy matahosy Zagnahary vosy megna masolona. Ba homeko toagna avao apela pinday vatany hô. Fa hatetiky avy aminahy atiky koa hahamosana anahy. Dra ho Jesosy. Rendrareo gny zakany pisara rasy fagnahy igny zay. Agny Zagnahary asera dra sy hagnome to gn'olo finiliny mitoreo aminazy isan'andro vaky. Kodra sy ba homeky izy. Zakako amindrareo fa homeny to malaky izy. Feno avy gny zanak'olo, ba haheno olo magneky ambony tany tika avao izy. Nataony Jesosy ty fagnohara ty hô fa matoky gn'ainy ho mary gn'ilany ko magnaboka gny hafa. Nisy ro lahy nagnatoko tany tepolony Zagnahary gn'agny hivavaky. Gny raiky fariseo fa gny raiky pitaky vilindoha. Nihataky gny fariseo igny dra nivavaky nanao hô. Misaosanao aho ra Zagnahary fa sy manao gn'olo ilany, pikatramo, sy mary, rasy hasivagnona sany moa pitaky vilindoha hô. Indro isakerign'andro aho mifalihany. Mandoa gn'apahafolo ze raha azoko aby aho. Fa gny pitaky vilindoha egny, anazy nige lavosakoa sy nahavany ny andra lagnitsy. Fa ny dabotratra dra nanao hô. Mandafera aminahy olo mpagnahy rasy hanao ra Zagnahary. Zakako amindrareo fa ze lelahy ze hô, no nizoso hagnatragnony agny, dra fa hinamary dre teo gny raiky igny. Fa ze ko manondrosy gn'ainy hazesy, fa ze manzesy gn'ainy ny hasondrosy.
Da nisy koa ninday zaza madisiky hagnamy Jesosy eo hanobiany tagna fe vatany vo nahitan'io gny mpianasy da nandrara anazy. Fe napitokaviny Jesosy ro zaza reo, dra ho izy: angao gny zaza hagnatona anahy dra karara, fa gny fazaka-Zagnahary natao honyze manahaky anazy. Zakako amindrareo dramigny mary, noho izy ezy, sy handray fanjaka-Zagnahary ho gny zaza, dra sy hilisao zafy zanaky. Da nisy mpandily raiky nagnotany an Jesosy nanoho: Rapapagnanasy soa, ino gny hatoko mba handovako gny fiaigna sy mety tapitsy? Ho Jesosy taminazy: ino gnahivanao anahy soa? Sy misy soa no sy raika avao dra gny Zagnahary. Fe sao gny lily ho karasy hasivagnona, ka mamon'olo, ka mangalasy, ka magneko vavan'olombelo mavandy. Meo asy gny reny amindranao. Dra ho izy koa: dra fa natoko aby zao laha taminaha-keliky anahy. No fanaharian'izay Jesosy da nanoho: Bo misy raha raiky sy vitanao. Avaroto aby gny varanao, zarao amin'ny raraky, dra hanandraksy andagnisagny hanao, vo aska hagnoriky anahy. Nazomoky gny lahy igny ny fanaharian'izay fa farany gny mpagnarivo izy. No niheno anazy Jesosy da nanoho: hasarodraha manao kory gny hilirany mpagnarivo amin'ny fazaka-Zagnahary. Bo aleo mora gny hilirany vosy amin'ny hiri-pizaisy ho gny hilirany mpagnarivo amin'ny fazaka-Zagnahary. Dra Zagnahary nanoho: iza vo segny ho azo lomba? Fa ho Jesosy: ze raha sy hain'olo hain'gny Zagnahary. Dra ho Petera: zay tao fa nahafo ze raha honenay dra nagnorokanao. Fa ho Jesosy taminazy: zakako amindrareo dramigny mary, sy misy olo mahafo tragno, valy, rahalahy, reny, zanaky gn'amigny fazaka-Zagnahary ko sy hahazo mihoatsy lavitsy amizao andro hananiky zao, vo fiaigna magnagny amign'andro ho avy. Naviky Jesosy gny 12 da nirohondrany ho Jerosalema agny sika hanany zao, dra ho tateraka amizay aby ze raha sinora sy ny pahafedraha mifosy gny zanak'olo. Hatolotsy amy zetilisy izy, dra ho kizikizahiny miharo ho kombihiny, vo handrorany. Ho kababohiny, vo ho vonony, fe hisangan'izy no fa afaky 3 andro. Fe da namo ro mpianasy reo gn'amigny raha rinohony Jesosy fa bona finy anazy. No fanagnariny an Jeriko Jesosy, dra nisy olo poaky raiky nitoby amoron-dalany eo nangataky. No fanaharegn'olo maro nombeo igny izy, da nanoho: ino zao? Dra ho gn'olo maro mano anazy: Jesosy laha ta Nazareta mandalo. Da nitokafatra sizy ho: Jesosy zanaky Davida, Jesosy zanaky Davida, forogneso. Ze taloha no trevoka anazy so izy miaigny, fe dra igny izy vo nitokafatra sy ho: zanaky Davida, forogneso. Nizano Jesosy dra nataony zao hoentina aminazy eo ny lelahy igny. No fa akeky izy dra nagnotany anazy Jesosy ho: ino ka gny tianao hatoko aminao? Dra ho izy: ny mba hampahita gny masoko ndraiky roho. Dra ho Jesosy taminazy: mahitava, fa gny fagnekenao gny nahalombanao. Eo no eo dra nahita gny masony dra nagnoroka an Jesosy izy vo nagnome laza gny Zagnahary. No fa nahita n'igny gn'olo naby da nagnavona Zagnahary. Toko fa 70. Dra nandray Jesosy nilitsy namakivaky an Jeriko. Dra nisy lelay raiky atao Zakaiosy zay tao, lahibe ny pitaky vilindoha vo mpagnarivo. Nagnaly te hahita ny zao Jesosy zao izy, fe maro loatsy gn'olo dra sy nahita izy fa foiky. Dra nilomay aloha izy, nagnaniky tamigna viavy hagnety an Jesosy fa eo gny hombany. No avy teo Jesosy, dra niandra vo nirohona aminazy ho: misoa malaky anao Zakaiosy ra, fa sy mahay sy itoby tragnonao ao androno. Dra nizosy malaky izy, dra napilisa anazy tragno miaro ravo. No fa nahita n'igny izy aby, dra nirimorimo ho: nandeha nilisy gny tragno lelahy betahiny izy. Fa Zakaiosy nisanga vo naloha tamin'ny Jesosy ho: ihora gn'andriagna sasaky gny varako homeko gny raraky. Dre no misy koa raha andona laky tampamary varia,
da voaiko inefasy. Dra hoy Jesosy taminazy. Androany da ho avy ty tragno ty ho ato fandomba, fa zanaky Abrahama avao koa izy io. Fa avy gny zanak'olo hitalia vo handomba gny levo. Nobony teny gn'olo, dra bo nanohy gny rohony avao Jesosy. Niay fagnoara fa okekany Jerusalema izy, ko nataony gn'olo fa iboaky mahimba ny fazakan-Zagnahary. Dra hoy izy. Nisy rondriandahy raiky nandeha atany lavisagny mba hangalaky fahifa hazaka vo hihery. Dra nitoka folahy tamin'ny mpanompony izy, dra nagnome anazy sangan'olo 10 dra nanao taminazy ho. Apesao parapeviako. Fe nalaika anazy gn'olo faheny, dra napinday zaka olo nagnoriky anazy ho. Sy magneky gny hazakany lehilahy igny ho zahay. No fa niheriny izy avy nangalaky fahifa hazakany igny, dra napitokaviny ho aminazy eo ze mpanompo nomeny vola soba ho hitany ze nampesany anazy. Avy gny voalohany dra nanao ho, tompoko, gny sangan'olo raiky nomenao anahy igny nahazoako 10. Dra hoy izy taminazy, zay, mpanompo soa natokisa tamy keliky anao, dra manapahata na 10. Dra avy koa gny faharoa nanao ho, tompoko, gny sangan'olo raiky nomenao igny nahazoako 10. Dra hoy izy tamin'io, manapahata na 10 koa hanao. Fa no avy amizay koa gny raiky dra nanao ho, tompoko, gny sangan'olonao, finoniko tabadamba dra nahazako. Natahosanao aho fa olo takosiky anao, mangalaky gny sy natobinao, vo mitataky gny sy nafafinao. Dra ho gny tompony taminazy, mpanompo rasy fagnahy, gny vavanao avao gny pisako anao, fesinao fa olo takosika. Mangalaky gny sy natobo, vo mitataky gny sy nafafiko. Napagnino anao gny nanoby gny volako amin'ny mpagnahy vola miteraky, konoba avy aho, dra ho nangalaky gn'anahy miharo gny zanany. Dra ho izy tamin'ize nisanga tagnilagny eo, alao gny sangan'olo aminazy igny, dra omeo gny mana 10 igny. Dra ho lahireo, tompoko, fa mana sangan'olo 10 izy. Zakako amdrareo, eo ze mana dra bo home, fa gn'aminy sy mana, dra ze anagnany koa dra bo halana aminazy. Fa ho fahavaloko sy nagneky hazakako reo, eto atiky dra vonoy magnatriky anahy eto. No fa nisosa amizay Jesosy, dra nitaridala hagna Jerusalema agny. No fa nagnakekany Betfaga vo i Betania tamin'ny voisy atao ho Oliva Jesosy, dra nagniraky reo lahy tamin'ny mpianasy. Dra hoy izy, mandehana amo tanà tazo andrareo raho. No vatany vo milisao andrareo, dra hisy zanaboriky miroy bo sy nitikiran'olo indraiky ho hitandrareo. Hahao izy dra indeso lahatao. No misy magnotany andrareo ho, ino gn'agnahandrareo anio, dra zakao ho, misy raha hitaliany gny tompo anazy. No fa nandeha agniraky, dra nahita zezinaka taminazy. No fa hinahandry laireo gny zanaboriky igny, dra gny tompony taminazy. Igny gn'ahany reo zanaboriky ora? Dra hoy izy, misy raha italiany tompo anazy. Nindesiny nagnamy Jesosy agny gny zanaboriky igny, dra natobiny tamboliny eo gny lambany, dra napitikiriny eo i Jesosy. Namelasy gny lambany tandalany egny laireo no fa nandeha i Jesosy. No fa nagnakeky izy, ko avy tapirorongany voisy olive eo, dra raha avo aby gny mpianasy maro, vo nagnavonanjagnahary tamin'ny feo mahery, amin'ny salaibe aby fahitany. Dra nanao ho, loniky mba ho tahizagnahary gny mpazaka laha tamin'ny agnaran'i Jehova. Fiadragna gn'andagny sagny, ho vonaisy gn'amin'ny farany labo agny. Fa gny fariseo ilany tam'olo maro ao, nanao tam Jesosy ho, Ramose, rarao gny mpianasao. Dra namaly izy ho, Zakako amdrareo, fa no reo gny simiky, dra gny vato gny hikorakoraky. No fa nagnakeky Jesosy, naheno an Jerusalema, dra nitomagny anazy, vo nanao ho. No ba nahafesy hanao, dre androany avao, nifosy gny fedagna. Fe tako naminao izy zao. Fa ho avy aminao gn'andro hanarogna ny fahavalonao anao, fa hananga rindry tany izy, dra hagnahy anao kiboary. Vo foniriny hanao miharo gny tany amy zanakao aminao ao. Dre gny vato mifanikisy, sy misy hangana aminao ao. Taviky gny sy nahafataranao
ng'andro ny silihany Zagnahary anao. No fanily sy tatokotany tempolo Zagnahary eo Jesosy, dra namotsy nandroaky izy zay nivarotsy teo, dra hoy izy taminazy. Voasoratsy fa ny trango dra trango fivavaha, fa handrareo manao anazy lakato fivoniany ny sovoky. Dra nampianasy isan'andro tatokotany tempolo Zagnahary eo izy, fa gny lahibe ny pisoro vo gny mpanora sy gny lily miharo gny lolo ny kitro hamono anazy. Fe sy hitandrilay reo gny ainy sy paky gn'olo maro nazoto ny teno anazy. Toko faharoapolo. No nampianasy gn'olo tatokotany tempolo Zagnahary eo Jesosy ndraikandro, dra nagnato gny lahibe ny pisoro miharo gny mpanora sy lily vo gny loholo. Da nijaka taminazy ho. Bambaraonay moa raha, fa efa manakory nga hazoanao manozy raha zaho, moa izang nagnomianao faifanio. Dra namaly Jesosy ho. Zaho koa hagnotany raha lohany raiky amindrareo, ko zakao aminahy, ny batisany zon'io ko laha tandagnisagny moa laha tamin'olo. Nitolaky lahireo dra nanao ho. No hatosika an'izao androno ho laha tandagnisagny, da zao gny hatony. Aino sy nagnakiandrareo anazy? No atosika laha tamin'olo na koa eze, dra gn'olo naby gny torabato sika, fa ekeno pafedra izo. Dra namaly reo fa sy fesiny gny niboahany. Aizaho koa ho Jesosy, sy hizaka gny fahefa anaovako an'io, no zay izy. Dra nanao fagnohara tamin'olo nizy ho. Misy lelahy raiky nagnamboasy tany mboloboky, dra nafondrony tamy mpamboly, dra nandeha izy nitoby naharsy tatany hafagny. No fa avy gny fivokarany voloboky igny, dra nagniraky mpanompo izy halaky gn'azarany. Fe zinerany mpamboly igny gn'iraky igny, dra napoliny may. Dra nagniraky mpanompo raika koa izy, rinokany izy, vo nalasany baraka, dra napoliny maina koa. Bo nagniraky raika koa izy, dra nataony marasy, vo rinoany. Dra ho gny tompony tany mboloboky igny, ino se raha gny hahiko, hirahiko zanako tiako vasy bahesiany. No fa nahita anazy ro mpambolo reo, dra niray hevitsy nanao ho tiky gny mpandova. Vono sikany izy, so ho sika gny lova. Dra ninday anazy ambaliky gny tany mboloboky igny izy, dra namono anazy. Hataony gny tompony tany mboloboky igny akory izy amizay. Hoagny izy hamono ro mpamboly reo, dra homeny olo-kafa gny tany mboloboky. No nahareany zay aby gn'olo teo dra nanao ho. Sagnatiany zany. Nagnety anazy Jesosy nanao ho. Manakory zo voasorasy zao. Ny vato halany mpagnahy tragno, dra izy gny nahi zoro. Ze lavo amy vato, dra ho torotoro. Fe noiza gny hotrahany, dra hazary filomo. Eo no ho eo vo dra te hanambosanazy gny lahibe ny pisoro vo gny mpanora sy lily. Fe natao sy gn'olo nizy. Fa fesiny fa izy gny zakany tamy fagnoharan'io. Nagnety hilan Jesosy izy, nagniraky pisikilo nanao sarimary, hoetiny hamandriky anazy aminy rohony. So hanolorany anazy aminy fandelia vo gny fahefany gouvernoura. Da nagnotany anazy lahireo ho. Ramose, fesay fa mirovo mampianasy marigny hanao, vo sy magnavak'olo, fa mampianasy marigny lily Zagnahary. Mety gn'andoavany vilondoha ho ny Kaisara moa sy mety. Fa Jesosy nahafesy gny heviny da nanao ho. Angaboaho vola denaria tika. Aniza ho sary voasorasy aminazy ho. Dra ho lahireo. Any Kaisara. Dra ho Jesosy taminazy. Aloavy ho ny Kaisara zay any Kaisara, vo ho Zagnahary zay any Zagnahary. Sy vaniny gny nitana anazy nagnatriky gn'olo amizay roho zay, fa lasa izy gn'aminy famaliny dra sy niky. Ny Sadoseo dra manao sy misy ny fisanganana aminy maty. Dra nagnatonan Jesosy gny ilany aminazy nagnotany ho. Ramose, nanorasosika i Mosesy, fa no misy manandraha lahy maty aminagnara, fe bo velo gny valiny, eo ze raha halainy hagnakasy apely egny, so hiteraky mba hanonona nagnarana anazy. Ko nisy fito miraha lahy, nagnakabaly gny zokiny, fe maty aminagnara. Ny faharo vo gny fahatelo nagnakasy anazy. Da zay aby gny nahiny izy fito miraha lahy. Fe
dra maty amin'ny agnaranaby. Farany dra maty koa rapela. Iza seky ny hovalin'opely eo amin'ny fisanganany ny maty, fa samy nanambaly anazy aby izy fito mirahalahy. Dra namaly Jesosy hô. Gn'olo natany atiky ny magnakasy voakary. Gn'olo tazao hahazo ze fiaigna zay vo gny fisanganana amin'ny maty koa, dra sy hagnakasy vo sy hakary. Sombia ho maty sasy izy fa mitovy amin'ny azely vo zanaky ny Zagnahary, fa zanaky ny fisanganana amin'ny maty. Mosesy aza nagnambara tamin'ny feo niboaky tamin'ny roa eo fa hasanga ny maty. No fa nirona ny Jehova izy hô Zagnahary ny Abrahama, Isaka vo Jakoba. Sy Zagnahary ny maty izy fa any velo, fa velo ho ny Zagnahary izy aby. Ny mpanora silily ilany namaly dra nanao hô. Marigna anao zay Ramose. Da sy nisy nahavany nagnontany anazy sasy izy aby. Ho Jesosy taminazy. Ino moa gny zaka fa zanaky Davida Kristy? Fa amy boky Salamo ao izy, dra i Davida avao gny manao hô. Jehova nisôsy tamin'ny tompoko hô, mitobia atagno kavananeo para pagnahivako ny fahavalonao ho fitikirany ny tomboka ao. Davida amizay manao anazy tompoko, ko ino gny mahazanany anazy. Tagnoloan'ny olo teo aby dra ho Jesosy tamin'ny mpianasiny. Gn'amin'ny mpanora silily dra mitova. Mazoto minday akanjo lava no fa mandeha. Teo salaman'olo nasena egny, vo tia fitobiana loha atragno fengona vo andagnona. Mandany fanagnany mpinday vata vo manao vavaky ny fololosy so ho laza. Dra ho sazy fatrapatrasy ny ho azondreo. Toko fa 120. Vatany voany heny Jesosy, dra nahatalaky ny pagnarivo manjadraky samy fandasandraky sao. Miaro gn'apela-pinday vata, tapisy raha raika koa, nandasaky fitovety ro tao. Dra ho izy. Zakako amindrareo dramigny mary, fa amin'izy aby nandasadraky signy, dra ho apela-pinday vata raraky hô gny nandasaky be. Fa izy aby igny, ny sisa sy laniny gny nataony rakisy. Fa ho apela-pinday vatany hô, dra nalasany aby dregny ho naviliny hany. Hay nisy koa ny zaka, fagnitepolny Zagnahary igny, dra voaravaky vato sy baso andra miharo fagnomeza. Fa ho Jesosy. Torahy hitandrareo aby tahô, gn'agnandrony dra sy hisy vato hangahy fanongoa gneto fa haribakaby. Dra ho izy aby nagnontany anazy hô. Ombia na seky ro gny heviany zay, dra ino gny famerany fa ho avy zay. Dra ho izy. Mitova handrareo sy ho azo pitaky, fa dra sy hoefa gny ho avy amignarako vo hizaka hô, zaho gnizy, vo hanao hô fakeky gn'andro, ko ka magnoriky anazy. Dre no mahare aly vo korota handrareo, dra ka matahosy, fa sy mahay sy ho avy heky io, fe bo sy amin'io ny farany. Hifanetiky gn'olo, hisy koa fazaka hisanga hialy amin'ny fazaka. Hisy hororotany lozabe, vo mosary miharo arety handripaky amin'ny tany samby hafagny. Dra hisy raha mapatahosy, vo famera lahibe lahatandagny sagny. Kono bo sy avy aby zao, dra fa hanambosandrareo ny fahavalo, vo hapizaly miharo hagnaty sandrareo atragno fengona, vo ho gadrany. Dra hindesiny agnoloan'ny mpazaka vo gny mpanapakeo handrareo gn'amign'agnarako. Izay ny hazary vavan'olombelo amindrareo. Kodra aoregno apondrareo ao gny sy handany eriserisy lavagnandro kavô gn'amize havalindrareo. Fa zaho gny hagnome andrareo ny zaka vo hakatia sy ho hain'ny fahavalondrareo aby valia vo ho tohery. Dre gny ra, gny reny, gny rahalahy, vo gny hava, dra hahafô hanolosandrareo, ko dra ho vonô gn'ilany amindrareo. Dra halainandrareo aby gn'olo gn'amign'agnarako. Fe sisy vetimbolo levo dre raiky amin'ny lohandrareo. Amin'ny faharetandrareo, ny fahatanandrareo gn'aindrareo. Kono mahita ny Jerusalema sarogny miaramila handrareo, dra soa ho fesindrareo fa keky ny handrobahana anazy. Am'izay andro zay, no eo gn'azodiagny, dra lomesa magnamboisagny,
dra milefasa ambali kagny zay Jerosalema ao, vo zay agnahisagny ka miakasa tanàna agny sasy. Fa andro famaliany io, so ho to aby zay voasoratsy. Fedra loza hony sivata vo gny tezamena zay andro zay. Fa hisy fahisaragnambe amin'ny tany vo hamosagnazanahary amin'olony etiky. Dra ho maty gny harara aby izy, vo ho enti ho devozy eran'ny ty tany tikaby. Dra gny tsy jiosy gny hagnisaky any Jerosalema parapahavy ny gn'andro hitaperan'ny fotoany. Gn'amin'ny masoandro, gny vola, vo gny vasia, dra hisy famera. Gn'ambony tany etiky, dra hisy fizalian'olo fa ho very hevitsy izy amin'ny fitrony gny riaky vo gny fivalotoany. Gny fatahora vo gny fembena gny raha hiboaky ambony tany etiky, dra havezaky gny fony gn'olo, fa gny herin'ny lagnitsy dra ho hasikasehy. Dra am'izay andro zay, gny hahitany gn'olo, gny zanak'olo, amin'ny hery vo voninahitsy lahibe, laha tamin'ny raho nignegny. Kono manomboky miboaky aby ze raha zay ho, dra mihazaria andrareo vo mendra, fa mihakeky ny fandombana andrareo. Dra nagnay fagnoara taminazy Jesosy o. Talakesondrareo gn'aviavy vo gn'hazo aby. No talakindrareo fa midoso gny raviny, dra fesindrareo fa keky gny lohatao. Dra ho zay avao koa andrareo. No hitandrareo fa aviaby ze raha aby zay, dra soa ho fesindrareo fa keky gny fazakazagnahary. Zakako amindrareo dra migny mary, fa ty taranaky ty ho, dra sy ho tapotsy parapahaviny ze raha aby ze ho. Ny tany vo gny lagnitsy ho foa, fa gny zakako sy ho foa. Dra manova soa, sy ho aliky gny vokasy gny finomasiky vo gny fimamoa miharo gny fimarikariha ty fiaigna tiky gny fondrareo, ko ho tomosy amindrareo ho fandriky ze andro zay. Fa hahazo ze mitoby ambony tany etiky aby zay. Kodra membena vo mivavaha ho asany avao andrareo, so hahery, ko hilefa ze raha ho avy aby ze ho, dra hisanga agnoloany zanak'olony eo. No fa etogn'andro, dra nampianasy tatoko tamy tempolin'ny Zagnahary eo izy. Izy no hariva izy, niala dra nitoby nandokandro tamboisa toho olivagny. Nagnaminazy eo maraina aby koa gn'olo, hiteno anazy tatoko tany tempoly Zagnahary eo. Toko faharombropolo. Dra fa mariny gn'andro firavoravoa fihinanagny mofo tsy misy levira. Dra gn'andro toho pasaky. Dra tinalian'igny laiben'igny pisoro vo gny mpanoratsy lily ze hamonoanany Jesosy, fe natao sy gn'olo nizy. Fa Satana nilisy tagnatiny Jodasy, atoho Isikariota ao, kotin'igny mpianasy 12 lahy. Dra nandeha tamin'igny laiben'igny pisoro vo gny laiben'igny mpiambinao izy, nifagnina tamindry lahireo gny hamalihany any Jesosy. Ravo lahireo ko dra nagneky hagnome volany Jodasy. Dra nagneky Jodasy nitaliagn'andro sy misy olo hahazoany hamaliky any Jesosy hondry lahireo. Avy gn'andro fihinanagny mofo sy misy levira, dra gn'andro sy mahay sy hamonoagny zanak'agnondry hahy pasaky. Dra nagneraky any Petera vo izony Jesosy, dra nanoho. Mandihana dra karakarao gny pasaky ho hanisika. Eza gny tianao hagnamboarana enazy? Hory lahireo. Dra ho izy. Atio fa no mily satananao andrareo, dra hisy lelahy minday sihoa feno rano hifakatozy amindrareo, dra magnoriha anazy am'ze tragno hilirany. Dra zakao gny tompotragno ho, zaho gny fatoky gny pampagnanasy aminao. Ezaho gny tragno hihinanako gny pasaky miharo gny mpianaso. Dra izy gny hapitoro andrareo tragno malalaky akaboanagny, fa nisia fitobia, amboaro amin'ny gn'agny. Nandeha reo, dra nahita gny raha voazaka aby teo, dra nagnambosy gny pasaky lahireo. Avy gny fotoa, dra nitoby sakafo izy miharo gny apôstôly. Dra ho izy tamindry lahireo. Amzaho bo sy mizaly zaho, dra fatrasy loatsy gny nagniriako hindray homa ty pasaky teo amindrareo. Fa ambarako amindrareo, parapahatateraky zay amy fazaka Zagnahary eo, dra sy hinana an'izay sasy aho. Dra nangala-kapoaky izy, dra nisaosy ko nanoho. Rambeso ty ho, dra zaraondrareo. Fa zakako amindrareo, fa manomboka amizao, dra sy hino gny ranomboaloboka sasy aho, parapahavy ny fazaka Zagnahary.
Da nangalaky mofo izy no fa nisaosy da vinakiny vo natolony anazy miharo nataony ho. Ty ho gny vatako omeko hondrareo. Zao gn'ataovindrareo ho fahaserovana anahy. Ho zay koa gny kapoaky, no fa vita gny sakafo dra ho izy. Ty kapoaky ty ho fagnike vaovao amin'ny lioko aily hondrareo. Fa eto gny tagnany mamaliky anahy, dra aminahy mbola tabaseto. Fa mandeha tovatany zanak'olo fa voatendry. Fe loza ze lelahy hahazoa manolo sanazy. Da ny fagnotany reo amizay raiky havitan'izay aminazy. Da nisy koa fifagnolagna tamo apostolo io ao amizay raiky atao lahibe. Da ho Jesosy taminazy. Ny mpazaka amin'ny tany hafa mampanompo anazy. Kodra ze pandily aminazy gn'ataony ho mpanao soa. Fa handrareo sy mitovy amizay. Fa ze lahibe amindrareo dra ao izy ho zainy. Ze mandily dra ho mpanompo. Fa izakay gny lahibe, ze mitoby homba moa ze manompo. Fa zaho amindrareo eto dra mitovy amin'ny mpanompo. Dra handrareo gny naharitsy nagnoriky anahy tam fagnatia hila nahazo anahy. Kodra manendry fazaka hondrareo aho dra ho nanandriandrako anahy. Ba hihina vohino amy latabaso amy fazakako eo handrareo. Vo hitoby amy seza fiandriagna. Hisara gny fokony Israely 12. Dra ho Jesosy. Simona. Imbo Satana fa mitalia andrareo hasororony ho vary. Fe mangataky honao aho, ba sy hofoa gny fagnekenao. Kono fa mesesy hanao, dra paherezo raha lahinao. Da hoy Simona taminazy. Tobo, dra vono hagnorokanao aho, tsy vondro gn'apigadra, fa dre ho gny fahafatesanagny. Dra ho Jesosy. Mizaka aminao aho Petera, fa bo sy magneno akoho avao androno, dra handa intelo hanao sy mahafisa anahy hanao. Dra ho izy taminazy koa. No nirahiko handrareo sy hinday sandrifombola, mozetimbasy, vokapa, ba nisy raha nanahiranandrareo. Dra ho reo. Sy nisy. Fa ho izy taminazy. Fa gn'amizao, dra ze mana sandrifombola dra soa hindaigna anazy. Dra ho zay koa ze mana mozetimbasy. Dra ze sy manaharara koa, dra ba hivarosy gny lambany izy so hivily. Fa zakako amindrareo, sy mahay sy hoavy aminahy zao voasoratsy zahoho, dra natao ho isany betahiny izy. Fa ho tateraky gny mifosanahy. Dra ho reo. Tobo, tao harararo. Dra ho Jesosy taminazy. Ka zay. Dra nizoso Jesosy ko no amin'ny fombany, da nagnamboiso oliva agny izy. Da nagnoriky anazy koa gny mpianasiny. No voavy tamizay tany zay tao izy, da ho Jesosy taminazy. Mivavaha sy ilirandrareo amy fagnatia hila. Da niataky anazy tazoho takatoraky izy, da nitongaliky ko nivavaky nanoho. Nobo azo atao avao rako, dra alao aminahy ty kapoaky fampizalia ty ho. Feny ao sy gny sitrapoko gny hahy fagnanao. Nisy azely niboaky la tandagnisagny da napahery anazy. Da sahiran-kevitsy izy, ho dra nivavaky maherihery ndraiky. Da holio gny fananipatrapatraky tamin'ny tany. Nisangan'izy no avy nivavaky, da nagnamigny mpianaseo. Naheno anazy mandry amina lahelo. Da ho izy taminazy. Nagnino raha andrareo dra matoro vo? Nisangana, dra mivavaha, ba sy hilirandrareo amy fagnatia hila. Bo nirohona vo Jesosy, da indroky lahatao gn'olo. Vo izy dasy agnisan'ny 12 lahy. Da nidika saloha agny vo nagnantonany Jesosy hioroka anazy. Fa ho Jesosy taminazy. Nao Zodasy, fa ngorofa raha gn'amalihanao gny zanak'olo. Da eo zay taminazy eo, no fa nahita zay raha hazo, da nanoho. Tobo, mahazo mamira amin'ny harara seky zahay. Da namira gny zamany gny lonaky igny gny raiky teo, da niala gny sofiny havana. Fa Jesosy namaly da nanoho. Angao, soa zay. Da nisapa gny sofiny gn'olon'igny Jesosy da nahavelona anazy.
Draho Jesosy tamin'ny lahiben'igny mpisoro, voa gny lahiben'igny mpiambin'igny tempoly Zagnahary igny miharo lolo avy hanambosana azy. Avy lahatagny minday harara miharo kaboda dra ho hanambo soviky raha andrareo. Ny ray tamindrareo tapatrangen'ny tempoly Zagnahary io isan'andro avo aho, fe tsy nanambosanahy andrareo. Fa zao ny fotoanareo vo herin'igny. Da izy aby gny nanambosan Jesosy vo ninday anazy ho tragnon'igny lonakao. Da nagoriky lavidavitsegna avao i Petera. Nitoboky niseho-kafo tapatrangeo aby gn'olo, da nitoboky teo koa i Petera. Da nisy zazapela mpanompo raiky no nahita anazy nitoboky tagnilany gn'afony eo, nitefitsy anazy dra ho izy. Mbo fahamariny koa ihô. Da nanda izy ho. Tsy fesiko sia. Betiketiky avao koa tafaran'izay, da nisy olo-kafa koa nahita anazy dra nanoho. Mbo havany avao koa hanao. Fa hoy Petera. Nao ra, si havany eo laity ho. No fatazoho afaky lera raiky, da nisy raika koa nipesa anazy da nanoho. Nagnorika anazy tokoa laity ho, fa Galiana eo. Fa hoy Petera. Tsy fesy zo raha zakanao zaho rabe. Tamin'io mbo nizaka avao izy, da nisy akoho nagneno. Da nitoliky Jesosy nitalaky any Petera. Da nahasiary gny rony Jesosy taminazy igny Petera ho. Mbo sy magneno avao gn'akoho androno, da handanahy intelo hanao. Niala teo Petera da baliky gny tagny. Kung lelahy nitanany Jesosy reo, da nanao anazy ho fomaheza, vo nikababoka anazy. No fa nanapipiheno any Jesosy reo, da nangotany anazy ho. Fataro sira, iza gny niahinao? Da nanao Zakarasy izy vo nisy raha maro hafa koa na mitavitany anazy. Sy ndraiky nazava gn'andro, da nivory gny loholo, da gny lahiben'igny mpisoro vo gny mpanoratsy lily, ho ninday any Jesosy ho gny fisarana ambony. Da nanao ho. Ndrahanao gny Kristy, da zakao aminay. Fa ho Jesosy taminazy. Dre hizaka amindrareo androno, da sy hikendrareo. Dre nao hagnotany koa aho, sy raha hamaly handrareo. Fa manomboka amizao, dra hitognotongo amy fandrambiakavana ny herin'ny Zagnahary eo ny zanak'olo. Dra ho izy aby. Dra zanaky ny Zagnahary sy raha hanao. Dra ho izy taminazy. Ka manao sasy, zaho gnizy. Dra ho reo. Mbo ino koa gn'italevatsika vavan'olombelo. Ny zakan'izao fa resika. Paretsika, isa, roa, telo. Toko fahatelo amby roapolo. Dra niongakaby gn'olo nindainy Jesosy nagnamy Pilato agny, dra nitory anazy nanoho. Hitanay laity ho, napikorotagny taninay, miharo nandrarang vilin-doha sy aloha ho ny Kaisara, nizaka ngainy ho Kristy pazaka. Da nangotany anazy Pilato ho. Hanao moa gny mpazakan'ny Jiosy? Da namaly anazy izy ho. Ka manao sasy. Dra hoy Pilato tamy lahiben'ny mpisoro miharo gn'olo maro. Sy hitako gny satany ty lelahy ty ho. Dra ho igny nampisondrotsy gny fandatehany lahireo anazy nanao ho. Nagnome loha rasy gn'olo nizy, miharo napanganasy gn'aketriketry ny Zodia igny aby. Namotsy lata Galiany, gena tiky. No naharean'igny Pilato, dra nangotany anazy ny dra olo boaky lata Galiany tovatany Jesosy. No fafesin'ny Pilato fa boaky amin'ny tany faheny Herode izy, dra napinday anazy tamy Herode agny fa tam'ze andro zay, Herode ta Jerusalema agny koa. Haravoa sy hairohony gn'any Herode no nahitan Jesosy, fa elang nangiriany haheno anazy, sy paky izy fa nahareny lazany, vobote haheno fa mera hahiny. Dra maro gny zaka nangontanianany Jesosy fesiny kizy. Nitoko teo gny lahiben'gny mpisoro miharo gny mpanoratsy lily, nitotany handetiky anazy. Dra nanengasenga anazy, Herode vo gny maramilany, ko nanao anazy ho fikizikizay. Dra napiakazo anazy akazo soa vo nangerina anazy tamy Pilato agny. Tam'ze andro zay, dra avy pihava Herode amy Pilato, fa izy ro lahy talohan'izay sy nifakahay. No fa napamoriny Pilato gny lahiben'gny mpisoro vo gny mpandily miharo gn'olo maro, dra ho izy. Ndesindareo aminahy atiky ty lelahy ty ho, sahala amin'ny nagnome loha rasy gn'olo maro.
Fa magnontany anazy miatrika andareo eto zaho taho. Feno sy hitako ny satany ty olo ty ho. Anomboa andareo teny anazy. Aha, de heroda koa da fanangena anazy ho amsika natiky. Isika taho sy nahita ny raha rasy nataony hamonoana anazy. Ko hololoviko izy da havososoany. Fa amin'andro pasaky, da sy mahay sy mamosy raiky honon'olo nizy. Fa nindray nireko fatratsy izy aby nanoho. Vonoa io, fa Barabasy ka visoro honay. I Barabasy io, fa nahita tragno mezinao. Sy paky izy agnisan'ny mpanoy sy atananao miharo namon'olo. Da nirohony ndraiky Pilato fa te hamosan Jesosy. Fa nikiakiaky ng'olo nanoho. Fasio, amin'ny hazo fampizaliany izy. Fa hoy Pilato taminazy fagnitelony. Ko ino seky ny rasy nahiny? Sy hitako ny satany tazo hahafaty anazy. Fa hololoviko izy da havososo. Fa nikiakiaky fatratsy ng'olo nangataky ny hamasihanan Jesosy amin'ny hazo fampizalia. Da sy tagny votopeon'olo tamin'io. Da nanapaky Pilato hagnomeze nangatahiny. Da navosiny ny lahy nahita tragnomezi amin'ny fanohera vôgny famonoan'olo n'igny. Fa io ny nangatahiny. Fa Jesosy natolony hanaovany ze tiany hatô. No fanindayan'i Jesosy izy, da tinany lelahy raiky kereniana atô ho Simona zay, vo avy lahatagay sagny. Napindesiny ny hazo fampizalia hangoroka an Jesosy. Da nisy olo maro nangoroka anazy miharo apela, maro ny dabotratra, vo nitomagny anazy. Fa nitoloka anazy Jesosy ko nanoho. Ro zanak'apelany Jerosalema, ka mitomagny anahy. Fa mitomagnia ngaindrareo, vo gny zanadrareo. Fa bo ho avy gn'andro hizaka ho samba sy gny besiteraky, vo gny troky bo sy niteraky, miharo gny nono bo sy gny noandazy. Dra hizaka amin'ny vohitsy izy ho mihotraha aminay, vo amin'ny bongo ho sarogny zahay. Kanong hazole atao taho, ko hanokory gny hahigny maiky. Da nisy olon-drasy rolahy koa nindesy hindray ho vonona aminazy. No fa avy tamy tany atô ho karandoheo izy, da teo vovononony Jesosy vo rolon-drasy reo. Ny raiky takavianeo, fa ny raiky takavanany. Da ho Jesosy. Dada, angao gny tahiny, fa sy fesiny gn'ataony. Da nangahivany lasabato gny fizarà gny fisikinany. Ny bazineo ng'olo, da nitalaky, fa gny loholo da napibehy vo nanoho. Nandomba gn'ilany izy, bo soa holombany koa gny vatany. Nodra izy gny Kristy Zagnahary voafily. Ny sombe anazy koa gny maramila, da nagnato vo nagnome vinegra anazy. Vo nanoho, no anao mpazakany Ziosy, lombao gn'ainao. Da nisy sorasy tambonegny nanoho, ty ho gny mpazakany Ziosy. Ny raiky tamin'olon-drasy nahato reo, da niay zakarasy taminazy nanoho. Sy hanao moa gny Kristy, lombao gn'ainao vo zahay. Fa gny raiky namaly vo nagnanasy gny lahy raiky havan'igny ho. Je anao koa raha da sy mba matahotsy Zagnahary. Hanao amizao bo voasazy mindray aminazy avao koa. Gn'anazianasika nanikodra mary, fa gny valiny nahisika gny resisika. Fa ty lehilahy teo, bo sy nanao raha sy mety indraiky. Je kilikiliky. Jaho izy. Ka haligno ao Jesosy no fa avy amy fazakanao agny hanao. Jaho Jesosy. Zakako aminao, dra migny mary. Fa dra amizao avao, gny hihognanao aminahy, aparadisa agny. No fatazoho dizera amin'ny 12, da mezinaby gny tany hatra amin'ny 3 fa nihameze gny masoandro. Da triasy ny zararo ategnategnaneo, nyefitsy gny lamba tamin'ny 10 Zagnahary gn'ao. Da nizaka fatratsy Jesosy nanoho. Dada, atolo so tagnanao eo, gny fagnahiko. No fanirohonan'izay izy, da fony sy gn'ainy. No fanahita ze raha niboaky teo gny kapiteny, da nagnavona Zagnahary nanoho. Zakako fa dra maro to vatany lehilahy ho. Fa gn'olo maro vory teo aby hisamba, no fanahita gny raha niboaky teo, da nihery ny dabotratra. Fa gn'olo fesiny aby, vo gn'apela nangoroka anazy laha ta Galiliany, da nisanga lavidavisegna vo nitalaky raha eo. Da nisy lehilahy atao ho Josefa zay,
agnisan'ny mpisara ambony Ziosy, soa fagnahy vo mary. Sy tiany de lelahy zay, ny hevitsy vo gny raha nahino ilan'io. Boakary matia tanàn Ziosy izy, vo nandigny fazakazagnahary. Nandeha nagnampy Pilato agny lelahy io, nangataky gny fatiny Jesosy. Da nazosony gny faty, vo fonony lamba lafovily. Da naleviny tamigny vatobe linavaky bosy nandavegna. Andro fiomagna ze andro zay fa drafatomy sy gn'andro masy. Fe gn'apelany indray lia tamy Jesosy lata Galilea agny, da nagnoraka anazy avao. Da nahita gn'amoniky vo gny fanobiany gny faty. Da niherin'aby izy nagnamboasy raha magnitsy vo menaky magnitsy. Fe tamy gn'andro masy, da niegny naheky izy fa zay gny lily. Toko 520. Bo mazava esagnanana avao gn'andro voanalomany amin'ny herignandro, da nindaigny raha magnitsy namboarin'igny agnamonikagny ropelareo. No fa avy tagny izy, da hitany fa niala gny tognotognon'igny lombok'igny. Da nilisy izy, fe sy nahita gny fatiny Jesosy tompo. No bo sahirasay tamin'io reo, da nisy rolahy niboaky taminazy, nisiky nakazo mangirasirasy. No natahotsy izy da nikoky, da ho izy rolahy. Ino ny telefandragny velo amy maty ato? Tsy ato sasy izy, fa nisanga. Sarovy gny sosy nataony taminjareo, fa kanazy bo ta Galilea. Ho, ny zanak'olo sy maisy atolosy, atagnany gny mpanao rasy, da ho fasy amy hazo fampizalia. Fe isanga no magnano fahatelo. Da nahasiaro gny sosy ny Jesosy izy. Nihery lata gn'amonikagny izy, da nizaka ze raha niboaky tagny tamin'ny 12 vo rohavany aby. Teo Maria Magdalena vo i Johana, vo i Maria reniny Jakoba. Vo miharo gn'apela ilany fahamarony koa, da nizaka ze raha zay tamigny apôstoly. Fe sy nagnaina no zakeo izy fa nataony ho sehaseha savo. Da niozy poterany lomay nagnamonikagny, no niondriky izy da nahita gny lambapaty nitoby manoka. Da nandehan'olo izy miharo lasa gn'amigny raha niboaky tao. Tamizy andro zay da nisy mpianasy rolahy nandeha homigny tanà toho Emosy, tomazoho 12 kilometa sy laha ta Jerusalema agny. Da nirohogna amize raha niboaky tamin'izay izy. No bo niroho vo nialihevitsy izy rolahy, nagnatony Jesosy da niharolia taminazy. Fe natony sy hafantaran'igny masondrolay ireo anazy. Da ho Jesosy taminazy. Ino aby zo roho ry hafindrareo ampandehanany atiky zao? Da nibazy lay ireo vo nangengeny tarehiny. Da namaly gny raika toho Kleopasy. Mba hanao raika ao ragny vahiny toby ta Jerusalema ao, sy mahafesy gny raha niboaky tao amy zo andro zao. Da ho izy taminazy. Raha manao kory zao ra? Da ho izy rolahy. Gn'amy Jesosy laha ta Nazareta agny,
pafedra mahery tam'gn'asa vogny zaka tagnatry fanjanahary vogn'olo naby. Dragna amin'igny nanoloragny lahibeny pisoro vogny mpandily amitsika eto anazy hagnasaziana anazy ho maty. Vogny namasihana anazy tam'gnazo fampizalia. Izy amizao drafa izy gny tamanay handomba gny Israely. Sy zay avao, fa 3 androandroany nahaviany zoraza ho. Fangilany gn'amigny apela havanay koa nampivalidohanay. Fa nagnaray tagna monikagny. Nosy nahitagny faty izy, dra nihery voany tatara fa niboahany gn'anjely nagnambara fa velony izy. Dra nandeha nagnamonikagny ngilany amigny fahamaronay. Dra nahita sahala amin'izy nakanjo apela reo. Fen'izy sy hitany. Dra ho Jesosy tam'ilay ireo. Mola voabotetakevitsy andrareo. Sy magneky ze zinakany pahafedra. Ziwe kusitazu ho niarsan'izay Kristy dra hilsy amin'ny voninahitsiny. Dra nagnazava am'ilay ireo gny mifosa anazy amin'ny sorasy masinao aby izy. Nanomboky laha tamin'ny bokin'ny Mosesy vo gny pahafedra aby. No faharify gny tana hombany izy rolahy, da nanao sary handeha lavitsy Jesosy. Fe nanery anazy ilay ireo nanoho. Mitoby aminay atiky, fa malemy gny masoandro, ko ho hariva gn'andro. Dra nilisy izy hitoby aminazy eo. No fandray nitoby taminazy eo izy, da nandramby mofo vo nisaosy gny Zagnahary. Da vinakiny vo natoliny. Zay vo nibelasy gny masondrilay ireo, da nahafesa anazy. Fe dra nimianagny izy. Da nizaka rilay ireo ho. Sy nangetraketraky raha gny fosika tamin'izy tandalanegny. Nagnazava amsika gny hevitsy ny sorasy masinigny. Tam fotoany io vo, da niongaky nagna Jerusalema agny izy rolahy. Da nahita gny 120 miharo gny havany vory teo. Vo nizaka nanoho. Dra nisangadramy maritovatany raha gny tompo, fa niboaky tamy Simona. Da nitantara gny raha niboaky tandalanegny vo gny nahafantarany anazy tamin'ny namakiany mofo lay ireo. Bosy tapitsy gny tantaran'izy rolahy, da nizoda tagnevony eo aby Jesosy vo nanao taminazy ho. Ho soa handrareo. Taisy izy vo nataosy, fa nanao nahitangasy. Fe ho Jesosy taminazy. Ino mahataisa andrareo? Vo ino mampiahagnaha gny fondrareo? Atio gny tagnako vo gny tomboko, fa zaho ito. Sapao aho, dra atio, fa gnangasy sy ba misy nofosy vo tola, sahala mangahitandrareo anahy taho. No fanironan'izay izy, da nampitoriny anazy gny fandrambiny vo gny fandiany. No drabosy natoky avo rilay ireo, sy paky gny haravô vo gny halasa, dra ho Jesosy taminazy. Misy hanigny amindrareo ato. Da nome tapapia voatony da nitakasy vo nikama niatriky anazy eo. Dra ho izy taminazy. Zao gny roho zinakako tamindrareo. Fahakanahy bo tamindrareo teto, fa sy mahay sotaterakaby ze nanoratananahy tamin'ny liliny Mosesy vo gny boky pahafedraha miharo salamo. Da nanokaky gny saindry lay ireo izy hahafesy gny sorasy masy. Dra ho izy taminazy. Zao gny voasorasy, fa Kristy hiarsy dra hisanga amin'ny maty amin'ny andro fahatelo. Miharo bahambara amin'ny agnarany gny fendavoa vo fagnangatahy amin'ny olonaby mamotsa Jerusalema eto. Dra handrareo gny vavan'olombelon'izay. Dra zaho mampinday gny sosy nampitamazondrako hondrareo. Fa mitobia tanany eto vo parapanikina nandrareo amin'ny hery laha takaboanagny. Laha teo dra nday anazy hatra Betany agny Jesosy, da nanangagny fandrambiny nisodrano anazy.
Bonsodrano anazy avao izy, da nisaraky taminazy dra nakary hondagnisagny. Da nagnavina anazy ry lahireo, da sy moramora haravony no fa nihery hagna Jerosalema agny. Sanandro reo, da takotanin'ny tempolo Zagnahary teo aby avao, nagnome laza agny Zagnahary.